kahin pe masapen in ahi. Pathen henga taona hin nei diu hin tin Bible theng mun khat simdohna hin nei inge. Psalm number 100 na chun, chang 2, kipah tah in Pakai kin bol un lang, lasan aheng hin jon un. Chang 4, thangvah pumin akelkot phunga hung lut un, vahchoi pumin a inpi a hung lut un, thangvah un, amin choi an un. Ijeh inem itile Pakai nunnem ahin, alungset long louvin, ahiti chanin athoh jinge, akitahna chu akhang khangin aum jinge. Pathen henga taona nei u hite. Hingjing Pakai, ngailut Pathen, nangman tuni in, hilaiya sopi Nemnunhoi, houdan thenga lhahdohna dinga Pakai nangin insung mite ho hin, khosung mi, houbung mite ho, nana mangcha in, phat le jung, chuteng le nikho tampi lut in hiche nakin theng kibol ding mun Pakai, hou le hi nana sadoh uvin, hiche te ho jong hi amun ajang ahin, hol in ahin, namin theng pana thinsona phat kamu jeh uvin, kakipah uvin, thangvahna nangma kahin pe uvin ahi. Pakai Pathen, hiche kamanna ding amun le mol te ho jong nangin phatthei neibohpeh uva, akin kamanna uva kona naloupina le nangma min kachoi an nau ahi theina ding tia, nangma min pana ka program hupmanna diu hol te ho namin thenga hin thinso a, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Hiti ahi jeh chun Pakai jal a sopi deitah te ho, tuni khoa i sopinu, i naonu, nungah Nemnunhoi Kipgen, Pathen houdan thenga lhahdohna ding mun, hiche hall mun hi keima Pakai lhacha, Pastor Letminlal Khongsai, Pastor KBC Gambih number 6, keiman tuni nisim 10, alha 1, kum 2023, tuni khoa hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina thinso ahitai tia phondohna kanei ahitai. Pathen chu loupina chang jing tahen. Vo Pathen chungnungpen kahin vahchoi uvin, hiche sakhom utin, phat patna taona eimanpeh ding uvin, Mission Chairman Pu Helngam in taona eimanpeh uvin tin, aman ahin man chai chai teng le, lemna thusei hi tuchan hin, apa, sei kam ahin, kamu hih laijin, ahinla ahung talou le, inneipa Kou Lhunmilen in, inneipeh ding u ahi. Hichan chu program cheu tin, ahung lut jouse, ahung lut lut jeng u hitin, tuhin, Pathen janan, ibonchauvin dingkhom ute. kipah uve Pakai. Na lungsetna, na ngailutna sangpen ka chan uva, nanga ka taonau le ka thumnau nangman amit tah uva nei musah uva, tuni ka program ho hoitah a chelha thei dinga ka um tah jeh uvin, nang kipa thu ka seiyin, na min loupi sangtah ka thangvah u ahi. Nangma Lhagao Theng ma nei pui un lang, sun nilhum keiya ka kimanchahna ho jouse uva, nei suboi thei ding uva, ka mu thei lou jouse uva kona nei chomkhen uva, ka program ho ka chai tah uva ijakai jouse a nangma Lhagao mapui ding ngaicha i ngailu uva, eiu Pau Jesu Christa mina ka thum ahi. Amen. Pha eipeh uva, phat masapen tah in Pa Pathen ka thangvah in ahi. Tuni January tarik 10, kum 2023 nikho a Pathen phattheibohna insung min akichang in, insung min phattheibohna kichanna jal in, tuni hin ka nao u aneo pen Nemnunhoi, Priscilla Nemnunhoi Kipgen, alhum pen, naote ho lah a, akoh channa le alhum pen Nemnunhoi, gollhah kin thenga hung jao jouse insung min Pakai Jesu Christa mina kahin lem un ahi. Chule tunia kin thenga eipanpi u Minister Reverend Mangboi Kipgen, Pastor Mother Church, Tuiang Vaichung jong insung miten Pakai Jesu Christa mina kalemnau kahin phong in ahi. Chule lhang sunga haosa upa, chule CSO lamkai, chule hou lamkai, chuteng le gamkonte ahin, chuteng le pute ahin, nabonchakei un jong kalemnau kahin salam kahin pe kit in ahi. Ngasi ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ, ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯤꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯅꯠꯆꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩ welcome speech ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ state language, Manipuri languageꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ youngest Priscilla ꯅꯦꯝꯅꯨꯟꯍꯣꯏ ꯀꯤꯞꯒꯦꯟꯒꯤ send off ceremony ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯒꯤ ꯇꯔꯐꯇꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒ welcome ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ Golpa wan jong thempai ningsei kit ninge. सबैलाई जय मसीह। आजको यो राम्रो यस्तो समय, दिन हामीलाई परमेश्वरले दिएको निम्ति म परमेश्वरलाई म धन्यवाद चढाउँदछु। किनभने यस्तो भाग्य मानी म यस्तो राम्रो, यस्तो मैले आशिष परमेश्वरदेखि मैले, हाम्रो मामालीदेखि मैले पाएको निम्ति आज मैले यो मेरो सबसे भन्दा कान्छी बहिनी प्रिसिला न्यामनुनहोइ किपगेनको सेन्ड अफ सेरेमनीमा आज यसरी प्रोग्राम मैले बनाउँदाखेरि तपाईँहरूले आफ्नो कामहरू, आफ्नो प्रोग्राम्सहरू, आफ्नो सेड्युलहरू सबै छोडेर यो हाम्रो सेन्ड अफ सेरेमनीमा आइदिएको लागि म सबैलाई welcome गर्दैछु, सबैलाई welcome गर्दैछु। And chuteng le, kasei be nom kit chu ahile, hiti chun tuni hin insunga nu le pa umna in hihen lang hile, ichan geiya thanop um ding tam, ichan geiya kipa um ding tam. Hijeh chun khatvei le kaga gel ji le, vangse jong kasah in, vangse jong kakisah in, hinlah kaga gel kit na le, Pathen jong kathangvah in, ajeh chu kei chan dinga lom lou, hitobang chanvo hoitah kachan jeh in jong Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun lunghelna ahilou le, lunghelna ahilou lhasetna, nuisetna tamtah um jongle, tuni hin kakipah e tia chu kaga phon ahi. Chuteng le, tuni a hin, hiti chun gamkonte jong ahin, adeh a kanaonu Nemnunhoi hi ngailutna neitah a, ama hi ahina jong iheuvin, insunga aneo pen hin, nop jong anop pen in, chuteng le damvei jong aveise pen in, dammona jong anei jin, hijongle, hitobang phat hoi phat pha jong kimu hinte ti jong chu kagel lou hin, hijongle, gamkon ten, adeh a, kanao Boipu, ti di tan tin, aman jong ngailutna sangtah ahin nei a, hitobang program te ho gon thei dinga, insung kijonna, insunga kikhulai lenna, insunga hita chu, chabel hin kidom a Pakai Jesu Christa mina nahung kalson uva, jana neitah le ngailutna neitah a nahung khulai leng uva, nahung thum jeh u jong hitobang kin ho, program ho jong um thei hijeh chun nangho chungin jong kipana ahin, chuteng le, kale Pakai Jesu Christa mina kahin lem kit in ahi. Tichun ahin, tuni ahin program te ho hi vet a le, kathanom in, kei chan dinga lomlou tah ahi hijongle, kathanom mama jengin Pathen kathangvah in, chule lhang sunga tohkhompi CSO lamkai, chuteng le hou lamkai ho jong hi, Pakai Jesu Christa mina kalemna kahin pe uvin ahi. Program hi, hiti chun insunga mipa ahilouleh insunga chapang chacha in kagon u hijongle, kagon u ahin, hijeh chun hiche program ho jong hi lolhing lou tah le sit um tah jong hiding jong katahsan in hijongle, ngailutna neitah in achaina geijin neihung jaopi uva, insung miten kagon ho, chuteng le kabol ho uva thanom tah a neijaopi uva pan neilahpi ding jong Pakai Jesu Christa minin, kahin tem kit in ahi. Tichu ahin, keiman lemna thusei kahin sei le hichan chu hintin, seikhel, seival mal Pakai Jesu Christa mina neingaidam uvo, kakipah e. sopi ijat nabonchau chunga kangailutna le kalennau salam kahin bol in ahi. Chuteng le aban kit in kanao Nunhoi jong Pathen in akalsonna ahin nei ding tah jeh in, a u keiman jong amajanna a phattheibohna chan jing theina ding maicham sahui ahin, chule paisa kahin koi in ahi, keima phat chen chu. Phat masapen in tabang phat pha eipeh uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Tuni nikho a lhahdoh ding nu, Nunga Nunhoi, ama phatseina lekha ahin, chule intheng pehdohna hi ken kahin simdoh ding ahin, chuteng le Pastor pan aman phat ahin manchai teng le ahin pehdoh ding ahi ti chu phat masa kahin hetsah ahin tin. Amasan recommendation seiphatna hi hin sim inge kati. Office of the Kuki Baptist Convention, Mother Church, Tuiang Waichung. Recommendation seiphatna 10 January 2023, Tuesday. Tuiang Waichung, Vangkho a cheng, late Pu Sekholun Kipgen le late Nemneilhing Kipgen, Pathen goupeh Laigilga chanu alhum pen, nungah Nemnunhoi Kipgen hi KBC Mother Church, Tuiang Waichung, houbung member hina alah nikho a pat tuni 10 January 2023 nikho chan hin houbung dan toh kikal a achonna akimu pon ahi. Chule houbung dinga simthei um le tomngaina neitah nungah khat ahi. KBC Mother Church Tuiang Waichung Board of Deacon in houdan thenga jinei thei dingin seiphatna lekha hi kahin peuvin ahi. Houbung thalhenga Pakai lhacha Reverend Mangboi Kipgen, Church Pastor, Mr. Yangmilin Kipgen, Church Secretary. Abana ama chanchin ho ihet nom diu ahin, chule mintheng pehdohna hin sim kit inge kati. Nungah Nemnunhoi Kipgen, KBC Mother Church Tuiang Waichung houbung mi, permanent membership nei khat ana hin, houbung sunga jong lhinlelna imacha anei pon ahi. Ahin KBC Mother Church Tuiang Waichung houbunga konin tuni nisim 10 January 2023 nikho hin KCC Gelnal houbung mi khat hita dingin houbung thalhengin Board of Deacon in amintheng pehdohna kahin nei tauvin ahi. Pathen in a insung le houbung machalna dingin mapui jom jing tahen. Ama biodata jong sei inge kati. Amin Nungah Nemnunhoi Priscilla Kipgen, apen kum 1st April 1995, baptize chan ni, twilut ni, 3rd April 2015, twilutna mun, New Life Fellowship Church, Karwar, Karnataka, Minister, Pastor John Salvador Quadros. Deacon Board thalhenga Pakai lhacha Reverend Mangboi Kipgen, Church Pastor, Yangmilin Kipgen, Church Secretary. Pathen loupina dinga isimdohna chan chu hintin, kasei ma bangin doh tengle, ala dinga lom ho, houbung lamkai hon Pastor khutna ikilah diuvin, avelin hetsahna kahin nei. Hi Nemneilhing Kipgen chanu lhum pen, nungah Priscilla Nemnunhoi Kipgen, Pathen houdan thenga lhahdohna uvin le, pangthungpina kin gon, mang thei dinga, chule, Pakai chu nachingpa ahi, Pakai chu najihna ding, nalima pang jeh ti, thupi noiya, tunia, hung khom uva, Pathen mina lhadoh thei dinga, hitabang phat pha phat ho eipeuva, Pathen chu amasapen in thangvahna eipeuvin ahi. Chuteng le, tuni nikho a, ngailut jal a hung kalsong, adeh a Pakai lenggam a tohkhompi, Reverend Hanpumang ahin, chuteng le, Pastor Letminlal, KBC gampi number 6 Pastor ahin, chuteng le, gamsunga hou lamkai ho, akho kho a head deacon ho ahi, chuteng le gamsunga hou lamkai ho, gamsunga haosa ho, chuteng le alam lama lamkai ho, CSO ho, Kuki Inpi ahin, chuteng le KSO ahin, chuteng le KWU ahin, chuteng le lamdol cheh a lamkai ho jouse hin, chuteng le hitobanga ngailutna jal a kalsong a, nute pate ho, chuteng le nungah gollhang ho nabonchauvin, tuni nikho a minister kahina in, Jesu Christa minin kangailutna le kajanau salam kahin bol masapen in ahi. Chuteng le keima jong, houbung sunga mopo khat kahina a, Pathen in damna eipeh a, hitobang kin theng ho tong thei dinga kaum jeh in jong, Pathen thangvahna kape in, Pathen chu loupina le choiatna ama kape masan ahi. Houbung secretary pu in church recommendation ho ahin simdoh tan, nungah Nemnunhoi hi Deacon Board in phatechan in ama chungchang hi akihol in, chuteng le houbung sunga jong koi hijongle ama hi dan thenga aji neina dinga objection nei um a le, hitobanga hi ikijahto thei u hi, thu ipe thei u ti ho jong hi houbung a konin akibol in, koimachan hitobang hi, chuteng le ama hi hiti ahi ti pa hi ahipon, kipa um kasa lheh jengin hitobanga nungah hinkho kitup tah in aman a, houbung mipite seiphat achan a, insung mite seiphat achan a, hitobang kin loupi tah agonna chunga hin, houbung a konin jong kipa thu seijou lou ama chunga kahin phongin, ama jal in Pathen thangvahna kape in, nungteng jongle ama a kona hi houbung sunga adeh a khangthah te ho jong mi tamtah kihilna thei ti pa jong hi kipa thu dol a, ama chungchanga kaseidoh nom in tin, athum channa, ali channa hin, houbung secretary pu in kipa thilpeh jong, jou lam teng le hin, kipa thilpeh jong houbung a kon hin, neocha jongle, ngailutna jal le kipana jal ama jong kipa thilpeh houbung in akigongin, Pathen lungset in KBC Mother Church Tuiang Vaichung hi houbung masa ahi toh kilhon ahin, houbung in focus akibol pen hi chate ho, khangthah te ho ahi. Tahsa jong, tahsa le lhagao lama ani toh gel a hi phatthei chan diu, thilpha abol diu, chuteng le lhagao lama jong Christian nun le khan ho phatechan a achepi uva, chuteng le tahsa lama jong alekha simna vang lolhinna nei uva, leiset hinkho nei sung uva jong kipana nei diu, lungmonna nei diu, chuteng lhagao hinkho a jong kipana, lungmonna, tonsot geiya dinga kinepna nei diu ti pa hi houbung in akigel khoh pen ahin. Hiche toh lhon a hin, kum seh le khopi an ngol taona akibol jin, khopi an ngol a, athupi pen major pressure chu ahile, khangthah te hon dan thenga ji neina nei diu ti pa hi athupi pen a ana kichepi jing, chuti ana kitao jing chu ahi. Hitobang ahi jeh chun tunin jong, hitobanga dan thenga kilhah thei u, dan thenga ji nei thei tah a imu u hi, houbung mipite jouse jong Pathen itaona u sang e ti hi kicheh tah in imu uvin, ama jal in Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Hichun khonung teng jongle houbung sunga khangthah te ho Pathen mina ji nei ding, chuteng le houbung in phat jouse a hi, hiche hi kigel jing e ti pa hi sumil hel a, pan ilah jing diu ti jong hi, houbung mi ho jouse temna kanei nom ahin, tuni in, houbung min kakipapi uvin. Pastor pa hi, houbung lamkai ho hi, khosung mite lunglhaina tah itobanga ji neina nanei hi, houbung a ding jong kithangvah umin, houbung a ding jong kipa umin, chuteng le houbung umlou jong umin, chuteng le houbung hi nasangtah in Pathen jal in nachoisang in, hichun tuni hin, houbung mipi jouse takhel in, Nemnunhoi Priscilla chunga kipa thu seijou lou iphong uvin, Christian insung, Christian insung nom semdoh dingin, Pathen in nalhunna, nachena mun a phatthei naboh jing hen ti hi, kipa thudol a chomcha kahin sei in tin, houbung secretary pu in, kipa thilpeh chu hin choi hen lang, chuteng le Nunhoi jong dingdoh hen lang, Nangni hung kikhusa man u chun ti e. Kipa thu chomcha seinau, ka kipa thilpeh kipeh ho hichan chu hin tin, houbung in jol khamkham a ngailutna jal le, chuti khohsah jal a vetsahna hiche chung kibol ahi ti hi Priscilla Nemnunhoi in khonung chan geiya sumil lou ding jong Pakai min in tina kanei e. Phat sot louvin, Pathen thu a chomcha tilkhouna le vangphumpina taona nei diu ahin. Tunia i thupiu chu ahile, Psalm number 121, verse 5 ahi. Line a um soh kei in, Pakai chu na chingpa ahi, Pakai chu na jihna ding ahi, ti thupi mangcha tunia chomcha Pathen thu a tilkhouna chomcha i nei diu ahin, hiche masang a hin Pathen lekhabu theng khat hin simdoh kit in ting. Genesis bung 2, chang 24 na hin simdoh nge. Hiti ahijeh chun pasal in apa le anu alhakang a, ajinu akolchah joh ding, chuteng le amani chu phe khat, vo khat hilhon ding ahi. I simdoh Pathen in athu phatthei boh hen lang. Pathen thu hi adih lheh jeng in. Min anu apa lhakang a, aji a be ding ahi ti. Hichun tunia ichanu inaonu jong hin, inko sopi dalhah a, aji a be ding ahi ti hi Pathen thutep anamsa ahi. Hichun aji a be ding ahi tia, abe lou a le, aboi ding tina ahi. Minu mipa tamtah tunia hi, Pathen thun eiseipeh u chu, pasal hijongle, numei hijongle, anu apa lhakang ding, asopi unau lhakang ding, aji a be ding ahi ti. Aji a be lou ho chu boi jeng ahi ti hi amasa kasei doh nom ahi. Hichun tunia hi, nungah Nemnunhoi, nasopi na u nanao dalhah a, naji a nabe ding ahitai. Naji a nabe teng le, thil thah beh khat hung doh ding ahi. Thil thah beh chu ipi ham tile, thil jouse hung kikhel ding ahi. Naneh jong achom hung hi ding, nadon jong achom hung hi ding, chuteng le, namu jouse chu achom hung hi ding ahi. Ahile hiche phatna chu, numei le pasal ahilou le, akibah louna tamtah nahin mu ding ahi. Mihem hi tuni chan a kicheng ho jong, athi kon geiya kicheng ho jong hi, nupa akilungtuh chan hi kiti hi umlou lai. Hijeh chun tuna nang jong chanu, naonu, Nunhoi nang nasuhmil lou ding chu ipi ham itile, nalhunna hi akikhel tamtah hung um ding, akibang lou tamtah hung um ding ahi. Ajeh chu ipi ham itile Bible in eiseipeh u chu, achom beh khat a insung na kasem ding ahi. Hitobang chom teng le ipi ngai ham itile, ngailutna a, chuteng le Pathen min a, hiche jouse chu adapted ahi ngai ti kasei doh nom ahi. Achuti lou a le, thil tamtah kikhem teng le, mi nalungneona, nalunglhai louna, nakipah louna, tamtah um teng le, nanga dinga gentheina, hahsatna hi ding ti kasei doh nom ahi. Hijeh chun tunia hitobang thil um jongle, hitobang gentheina um jongle, kipana um jongle, nopna um jongle, hahsatna um jongle, Pathen songa nakalsong a, Christian insung nom khat nahin semdoh ding chu, tunia hi houbung hin, kavailhah nom e ti amasapen kasei doh nom ahi. Kahet thei dingin, example kahin sei le, Mumtaz hi Shah Jahan jinu ahi. Thusim them ho, thusim he ho, alen in jong, aneo in jong, abonchauva hi hesoh kei uve. Shah Jahan in aji angai jeh a chu Taj Mahal atia Agra hi asah. Ancient world a dinga hi ama hi Seven Wonders of the World a ajao ahi. Taj Mahal kiti. Ahile ipi pen tah hiche hi, hibang thupi hi, satjan abol mong mong ham tile, ajinu lhan dinga asem ahi. Tunia amani hinkho a kona kasei nom chu ipi ham tile, iji jong hi, iji ahi man a kingailu lou ahi. Ngailu thei a ama khohsah thei ham tile kingailu ahi ti hi kasei doh nom ahi. Satjan in ajinu thi jou a kum 3 apuldoh a, akivuina koma hi camp akidoh a, asote ho bu kithahsah kum 3 hi chat lui la vahdoh lui la puldoh ahi. Ichan gei lom lom a chu Mumtaz in aji chu angailut na, akhohsah a athi nung gei a, apuldoh a, chuteng le hichan gei a abolpa chu Mumtaz numeinu, Satjan jinu hin ajipa na kingai, angailut theina dinga, akhohsahna thei dinga, chuteng le ahepina thei a hinkho man ahi ti kasei doh nom ahi. Hijeh chun tunia jong naote ho ahiloule Nunhoi in jong tunia isumil lou ding ahi. Eiho jousen jong isumil lou diuva kasei nom chu ipi ham tile, nupa ihi man a kingailu ahipon. Pasal jong ngailu thei ham tile ajin angailut ahin. Numei jong aji ngailu thei a, aten angailu thei dinga um tile bou kingailu ahi ti tunia kasei doh nom ahi. Hijeh chun Mumtaz jong hin ajipan athi nung hijongle kum 3 apu phat sel a chat lou lui la puldoh ahi. Lum dan a, aneh dan a, um dan a, cheng dan a, puldoh. Hiche banga chu tunia hi, ijin eingailutna thei dinga hinkho man kiti hi, kingailut, ngailutna neitah iji hi abol kiti hi, Pathen thu toh kitoh in, Pathen lungdei lam ahi ti jong hi, vannoi thusim hijongle tunia tekah dinga amasapen a kasei doh nom ahi. Anina hin Ruth hinkho hi veu te. Ruth hi Moab mi ahin, foreigner ahi. Hijongle ajipa thi jouva chun, atepin hung um den tan, nagam a hung cheng den tan atia le nom lou ahi. Atepi koma asei masapen chu ipi ham tile, nathi thina kathi ding, nahin hinna kahin ding, nakivui vuina kakivui ding, na Pathen chu ka Pathen hiding ati. Hiche chun nasatah a atepi, chuteng le hiche mi ho, ama sopi ho lungthim chu nasatah a atohkhah ahi. Tunia minu te ho, ahiloule numei hon jong, iji neina, i umna mun a, insung miten ipi bol ham, ahilou iti hin ham, ahiloule ipi chu ngaichan ti pa chu, phat sel a kichehsahna, ahiloule hita chu i hinkho man tengle nia dia kipana ahi ti pa hi kasei doh nom ahi. Anina chun, ama hi kholai mi hon aphatna pa hi asei a, kholai mi ho joh hin aphatna thu asei a, chuteng le kholai mi ho joh hin ama hi asei phatna. Hitia chu Boaz angsunga ana lhung a, vaikho nunga Boaz hin aji dinga ana kichenpi ti kasei doh nom ahi. Tuni mi tamtah in bana le, kama kon in eima phatna ngen jeng kisei a, ahiloule eima hina jeng jeng kisei a, ibol theina ngen kisei a, iphatna ngen kisei a, mi ho hin iphatna mulou tamtah kium dan lou ahi. Ahin Ruth vang hile, kholai mi ho aphatna, atepi ajabol dan, angailut dan, Pathen agin dan, chuteng le khosunga dinga, ahilou mi ho jabol dan na pa, athupi na pa hi, aji ding pa hin ana mu a, hichea kona chu aji dinga akilhen ahi. Hitabang ahi jeh chun tunia kasei nom pen chu, mi hon, ahiloule khosung mi hon, ahilou houbung lamkai hon, haosa hon, gamsung mi hon eisei phat ding pa hi, mihem hinkho dinga thupi pen ahi ti hi ichindoh dinguva anina tekahna chomcha ka ahin. Achaina lama hin, First Peter bung 3-na hi ivetna le, bung 3 chang 3 lang a pat a kavetna le, Peter lekhathotna a pat a asei pen chu, polam jem a kijem louva, sana ki-o ki-o louva, ahilou thil mantam tam ho hilouva, lungsung a kem thei louva, chonnemna ho a chun kibon jo uvin ati. Tahsa bang hilou, tahsa thil hilou, ahiloule leiset thil ho a hi athupi pen a gel louva, apha pen a gel louva, lungnem tah a sunglam a chonnemna kem thei lou, hiche chun kijem jo uvin ati. Tunia hin thil keu ho ahiloule thil tamtah kikenpi ho hi, kum khat jou le boncha kei a kem ding ahitai. Sana jong kum chomkhat jou le kem ding ahitai. Ahilou le thil hoitah tah kiken ho jong chomkhat jou le kum hung sot teng le abon a ahoi neo se mang ding ahitai. Amang theilou ding chu ipi ham tile, chonnemna kem theilou in kivon uvin, kivon jo uvin ati pen hi. Ilungthim uva chonnemna nei uva, ngailutna nei uva, chuteng le kitahna nei uva, chuteng le thilpha ahilou le thil dih bol ho hi ihinkho uva chu theilou ding ti hi tunia iseidoh nom pen u ahin, ipi jongle Pathen in phatthei naboh hen lang, Pathen in nampi jingjing hen ti jong hi kaseidoh nom ahi. Tunia ithupiu hi achaina pen in khatvei veu tin, cheu teng le taona inei u le, tunia dinga kintheng ibol ho chu achaina hung dei tai, hung hai dei tai. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najihna ding nalima pang ahije. Pathen in athu ho jouse a dinga thanphatthei boh piu hen. Pakai chu nachingpa ahi. Our God is keeper ati, English a chun. Mi khat in eichin jingjing ding, einga jingjing ding kiti chu mihem hinkho a dinga hamphatna ahi ti pa hi kaseidoh nom ahi. Hichun Pathen in eichin jingjing a, einga jingjing a, eivah jingjing a, idei jouse imu thei tengle mihem hinkho a lolhinna pen ahi, kipana pen ahi. Chuteng le ijakai lolhinna ahi ti pa hi kaseidoh nom ahi. Hichun Pathen in eichin jingjing theina ding, chuteng le Pathen chu ilima ahilou le eikoma um jing theina ding ahin, kitahna ngaiyin, chuteng le thudih a hinkho man ngaiyin, chonphatna ngaiyin, hitia chun teng le Pathen chu eichingpa hung hintin, chuteng le Pathen chu ilima hung pang intin, chuteng ijakai leiset hinkho chunga hinkho imatna uva jong hi lolhinna inei diu ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Hichun nungah Nemnunhoi, nao Nemnunhoi in sumil louhel a Pathen toh kilhakang lou a hinkho naman ding ti hi tuni Pakai lhacha khat hina kadeisah pen in ahi. Pakai nanei tengle, Pakai toh hinkho naman khom tengle, na inkote jong kipah intin, naji jong kipah intin, chuteng le ijakai a khosung mi jong kipah intin. Kei tunia Priscilla hung a pat in kakhosung uva khangtou ve, lhagao lama kakhangtou ve, ka insung uva nomchom e, chuteng kakipah uve ati diu hi. Tunin houbung a kona kahin vet jing u, kahin nga jing u ahi ti pa hi sumil louhel a navaikon e ti hi achaina pen a Pakai lhacha khat hina a kavailhah hintin, Pathen in phatthei naboh jing tahen. Tun hung dingdoh in lang, keiman Pakai lhacha khat hina vangthumpina taona kahin nei ding ahi. Hung dilsu in lang, chuteng le Bonchauvin mitsing utin, ichanu inaonu Nemnunhoi a dingin lungthim a taona nei utin, keima ogin a taona kanei ding ahi. Pakai chu nachingpa ahi, Pakai chu najihna ding nalima pang ahije. Sun teng nisa nasang kha pontin, jan teng lhava in nasal ponte. Pakai jin thilse jouse lah nadaldoh intin, nahinkho ching jingjing nante. Tua pat tonsot, tonsot geiyin, Pakai jin navaikon, navailhun ching jingjing hen. Chanu Nunhoi, van le leiset sempa Pathen in nangma vang naboh jing hen, naching jingjing hen, naumpi jingjing hen. Cha le nao a phatthei naboh hen lang, sum le pai phatthei naboh hen lang, ngailutna phatthei naboh jing hen lang. Tua pat tonsot, tonsot geiyin Pakai jin naumpi jingjing hen. Van le leiset, nisem a kihou jouse eisem uva, kahinnau le kadamnau, Apau Pathen. Tuni kiti nikho pha neipeh uva. Adia Pakai, tunia Hoiphul Thunmilen le insung miten chanu lhahdoh ding nikho ti program phat ana kah ho jong Pakai, khosung houbung sunga eisun upa umlou hel a Pakai, tunia nalhacha jong hilai muna kadindoh thei a. Chuteng le Pakai nangma min kapatna hitobanga chanu Nunhoi a dinga vangbohna taona ho mang thei a, phat phat damna kamu jeh in kakipah in nangma thangvahna kapen ahi. O Pakai Pathen, nalhacha keima hi imacha kahipoi, hijongle nei sutheng in nei mangcha na. Tunia kakamsoh hi nangma kamsoh hihen lang, kakhut hi nangma khut hihen lang, phattheina thalhengsen in bun tin nakoma katao kit in ahi. Malai themtute hon achullut nau insung phattheina boh a, phatthei aboh, phattheina boh bangin tunin nalhacha khat hina, tunia kakhut kadoh ma, nangma min kapatna, kataona hi lungset tah in neisanpeh in tin nakoma katao kit in ahi. Nangman ching jing jing in lang, ahinkho lhum keng Pakai, cha le nao jong phatthei boh in lang, anaobu kot jong honpeh kit in lang, aji lunglhaina, ateh lunglhaina, houbung mi lunglhaina, haosa lunglhaina, khosung mite lunglhaina ahitheina dingin Pakai nangman vangboh jing in lang, van chihna pe in lang, lei chihna pe in lang, lhakang louhel umpi jing jing in tin nalhacha ma ding katao kit in ahi. O Pakai Pathen, nangman mihemte phattheina boh tengle adam thei in, apha thei in, ahin kumkho sot in, abol atoh jouse a lolhinna nei ti kamu uvin. Hichun Pakai, achunga nangma hung kichoisang kit in lang, naloupina hung kilang kit hen lang, nangman phatthei boh jing in tin nakoma katao in ahi. Akiheina lam lama nangman phatthei boh in, chuteng le alunggel ngaito nangman phatthei boh in, nangman ching jing jing in, van Pathen, nangman honpi jing in lang, Pakai, inchen phatna, chuteng le damtheina ijakai pen tin nakoma katao in ahi. Aji lunglhaina hinkho manna, Christian insung nom, Christian insung amani a kona kamudoh thei uva, amani a kona hung gadoh chate ho jong Pakai, nangma loupina a, tahsa le lhagao a phatthei chan theina dingin lungset tah in tuni ama phatthei boh in tin nakoma katao in ahi. Lungset tah in phatthei boh jing in Pakai nangman ching jing jing in lang, chuteng le tuni insung mite adam theina ding le phatthei chan theina dingin, na angsunga maicham ahin sem uvin, hiche maicham jong hi na angsunga gimnamtui hung lhung hen lang, na lunglhaina maicham hihen lang, nangma loupi kiphondohna hihen lang, chanu Nemnunhoi a dinga khonung chan geiya Pakai damtheina, phattheina hidinga nakhut theng kahin lhandoh a, thangvah puma eihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Kipa umin, tuni nisim 10, January 2023, tuni nikho ahi. Chanu Nemnunhoi hi Pathen mina lhahdohna kanei tah lhonin, Pathen in mabana jong phatthei boh jing hen lang, chuteng le damtheina, phattheina ijakai pe jing tahen. Kipa e. Galnal langa kona houbung lamkai ho khat. Koi hijongle, houbung ngansena nei khat lungset tah in lang leu chun kipa um inte. Lamkai pu, hiche hi chanu Nemnunhoi ijakai recommendation houbung a kona kahin pe u ahin, ipi hijongle aphat hung lhung tah geiya nangin ijakai mopohna nanei dinga, tunia Pakai lhacha kahina a, ijakai ama chungchang hi nangma kona pedohna kanei ahitai. peh uva Pa Pathen thangvahna kapen. Tuni hitabang kin loupi tah eihin gondoh peh uva, kaloinu, kagolnu, ahilouleh kanaonu, nungah Nemnunhoi chunga jong amasapen in kipa thu kahin phongin. Mother Church Tuiang Waichung Youth Department kiloikhomna sunga hin, ama jong kivaihomna toh kikal ahilouleh toh le thamna hihen lang, ijakai kakiloikhomnau Youth Department a hin thanom tah a pan ala in, ama chunga hin Youth Department in jong lunghimona kanei pouvin, chule apanlahna ho hi kakipapi uvin. Chule tuni asan akhang lhah nikho jong hin kahom tho mama jing uvin, ama jong thanom tah in pan ala jingin, houbung sung, khosunga um thei phat sunga hin, thase lou beh in kiloikhomna department sunga pan ala jing kei in, hichun tuni hin aloi agol changin kahom thona bana uvin, kipa vetsahna in thilpeh neokhat kanei nom uvin, Youth Secretary nu le Treasurer nun choipeh uvin tin, aman jong mabana Pathen puihuina hung chan jinga, akeng neina muna jong khangdongte sunga thanom tah lolhing tah pan ala jing banga pan la jing thei dingin jong Pathen in phatthei boh intin, thil hi ima hijongle aloi agol chengin ngailut vetsahna in pon khat hin bepeh inge. Pathen lungsetna jal in, tuni nikho, nikho pha, Pathen in tahsa dam eimusah jong, Pathen thangvahna kahin nei in, chule nungah Nunhoi jin, Pathen dan toh kitoh a, houdan thenga jineina ahin neina chunga hin, houbung sunga nute hon jong kakipapi soh kei uve ti chu kaga seidoh u ahin. Amajonna in a Pathen in damtheina pe jing hen lang, minu pha Christian insung nom semdoh, minu hung hi jing dingin Pathen in phatthei boh tahen. Nute hon kakipana jal uvin, tahphat kahin pe nom uvin, hiche kahung kikhutsan u le keiho phat man chan chu tante. Phat hoi phat pha, damna eimusah uva Pathen kathangvah in. Chule, hitabang kin theng hin bol a nungah Nunhoi chunga jong kipa thu kahin seiyin. Chutoh lhon in houbung sunga pate kiloikhom hon jong kipa thilpeh neocha khat kahin nei nom uvin, chu lamkai khut hin tong, jo, kakikhutsan chan chu hitai. Akiphalam deh uvin, boboi sil na deh he. Kan kila bo, ano. kate. सर्वप्रथम परमेश्वर पितालाई धन्यवाद। सबैलाई जय मसीह। हामी इमानुएल गोर्खा बप्टिस्ट चर्च लामतोकद्वारा हाम्रो बहिनी, हाम्रो भान्जी, उहाँले हामीसित पहिल्यैदेखि लिएर सेवकाईमा पनि, जेमा पनि साथ दिएर उहाँ अब यहाँबाट बिदा भएर जाँदैछिन्। हाम्रो सम्झना, हाम्रो यादगारको निम्ति उहाँलाई हामीले केही एउटा चिनो मावली तर्फको चर्चबाट भनेर जहिले सम्झिनको लागि ठुलो केही वस्तु त छैन, भए पनि हामी एउटा सानो यादगारको लागि हाम्रो नानीलाई आशिषको साथमा दिँदैछौँ है। Masapen in tabang phat hoi phat pha eipeuva Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hi kei kana kingaito dan a chu, tule tuni kho a hi keiho khosunga jong hi khosung assembly um ahin, a insung naopa khat cheh tunia hi kum lhun assembly um ahin. Ahinla kei ngaito dan a chu, Gambih secretary pa hi ka phone doh thei lou jeh chun ipi hijongle amun ka kiphan tin, ama ahung tou teng le ama chu kingansen tin, kei hi kile tou pai dinga chu kahung kigel ahi. Ahinla hilai kahung lhun le ama kaga phone le ama jong limchat le helin khoi kona thina nam tah jeh chun ama ahung thei tapon ahile alou thei louva chu kei chu kamo umden chu ahung hitan. Tunia hi chulai dingna jong hi ding dinga chu kana kigel lou ahin, hijongle Pathen phatsah jong hin tin, tunin kahung ding thei jin ahile Pathen kathangvah in ahi. Chule ani channa dingin tunin hiche kin theng eitoh peuva kineppi umtah Pakai lhacha Reverend Pu ahin, chuteng le Pastor ho ahin, chuteng le houbung sunga houbung lamkai ho ahin, chuteng le jamtah haosa upa, chuteng le khotol haosapu ahin, chuteng le lhangsung lamkai ho jouse le tunia hiche kin lolhin theina dinga hung kikhom a nu le pa khangthah te ho jouse tunin ikiloikhom nau Kuki Baptist Convention Gambih number 6 thalheng in i Pakai Jesu Christa minin kangailut nau le kajanau salam kahin peuvin ahi. Chuteng le tunia kineppi umtah insung mite hon jong Gambih ho le department ho kabonchauva eihin minphah u hi kangaito le kipa um kasa mama jengin. Chule keiho bou hilouvin, ahitia nam khalou tunia Gambih choir jong ahin minphah a, phat mun hoitah ahin peh a, amahon jong vahchoina la ho ahin sah toh hi kangaito le tunia kin bolpa Sopi Enoch hin japi natong ahi toh kilhonin tunin hin akin bol hi kaven ahile ahop alen mama jengin ahile, hijeh in jong Gambih thalheng in insung mite chunga kipa thu kahin seijin, amaho jal in jong Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chule kipa umtah chu tunia ngailut umtah ichanu inaonu vin gamsung le houbung mite taona ga aman jong Pathen mina ahin suhbulhit na, tunin nungah gollhang tamtah ama gel le ama lungdei kichamchena tampi um henlang jongle, hicheho jouse dalha a tunia houbung het le, chuteng le nu le pa phatsah, gamsung het, kiloikhomna ho chengse hetpehna noija, mipi noija hoikeicha houdan thenga lhahdohna thei ding lunggel ngaito ahin neija, tunia ama jal a kikhop khom thei jeh uvin jong hitobang lunggel hin neija naonu chunga jong kipa thu kahin seijin, ama jal in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Mihem hinkho ahin ivetna ahile, kamu dan ahin, kipa nikho aumin, lunghan nikho aumin, lhaset nikho aumin ahi. Hicheho lah hin, tunin ama in, mi tampi hin, khatvei kipana ahin, khatvei lunghanna ahin, khatvei lhasetna ahin, ahin bol hi, champi hi. Tunin naonu hin kaven ahile, ahung pen in insung mite ho jouse kipana ahin so in. Tunin hitobang Pathen thilgon dungjui le Pathen thudep dungjuiya jineina kin ahin neina chunga hin, insung mite lunghan nei talouvin, lhang pumpi kipana ahin bolpeh tan ahile hiche kangaito le kipa um kasa mong mong jengin hiche jong hi, chuteng le houbung mite hon hitobang imu theinau jong hi, gampi pumpi in an ngol taona hihen lang, chuteng le houbung an ngol taona hijongle, chate naote hon houdan thenga hoikeicha jineina nei theina dinga hi, hiche taonauva ahi ti hi kimudoh thei jin ahile, hiche hin subulhitna tunia inaonu hi mi vangpha le mi hampha hiding ahin, Pathen phattheiboh chang tei ding, Pakai lhacha khat in hoitah a Pathen thu a availhah a, Pathen henga lunglut tah a taopeh na hi athona kile lou ding ahi ti hi akimu in, hijeh in ama jong mi vangpha tah ahi ti hi tunin kaga seidoh nom kit in ahi. Hinla tunin gambih jong hi, gambih neocha ahin, imacha jong umlou ahin, hijongle tuni hin ngaito khamkham chun gambih in jong paisa themcha hijongle department ho toh hung kitho khomkhom in, paisa themcha hijongle Pakai lhachapu in vanglham athumpehna chunga vanglham achan be theina dingin themcha hi ahung kigonpeh in, hiche hi aman jong ngailutna neitah a, gambih mite hon eikipapi uvin, phatthei kachan theina dinga eipeh u ahi ti hi kipah tah a kisan dingin jong kathem nom in, toh kilhonin ama jong hitobang Pathen thudep dungjuiya akeng neina ahin, Pathen in hinkho saona pe hen lang, damtheina pe hen lang, vang le ham chan hen lang, ijakai thalhingset in, minu lhingtah le minu phatah asodoh theina dingin, malam hinkhoa Pathen in phattheiboh tahen ti chu, gambih pumpi thalhenga phatthei kahin thumpeh na le, gambih in kipana khama ahiloule ngailutna jal a themcha kigong chu kahin peh hin tin, hiche keiho phat achaina hitante. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯚꯣꯠ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯈꯪꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯒꯖꯥꯃꯥ, ꯖꯥꯇꯤꯗꯤ ꯒꯨꯔꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯀꯤ ꯕꯞꯇꯤꯁ ꯀꯟꯚꯦꯟꯁꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯔꯈꯥꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯋꯤꯠꯅꯦꯁ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ, ꯙꯔꯃꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯁꯤ ꯂꯣꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯒꯣꯁꯄꯦꯜ ꯁꯦꯔꯤꯡꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯂꯦꯝꯄꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯥꯡꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯦꯠ 9ꯗꯒꯤ ꯗꯦꯠ 13 ꯐꯥꯎ ꯇꯛ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯔ ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯚꯣꯠ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯥꯟꯖꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤ, BYF ꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯈꯜꯂꯣ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯑꯥꯃꯦꯟ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯔꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯥꯟꯖꯤꯗꯤ ꯗꯥꯎ ꯐꯩ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯚꯥꯟꯖꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯚꯣꯠ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯋꯔꯒꯗ ꯀ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯚꯥꯟꯖꯤꯒꯤ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯄꯥꯎꯗꯔ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕ, ꯃꯦꯀꯞ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯆꯔꯦ꯫ ꯚꯥꯟꯖꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯛ꯫ TSF, Tuilai Area Christian Fellowship lamkaite thalhenga kahung din ahin, Vice Chairman pa jong ahung thou nan hijongle, ama jong phat le mun ho tum khat an lo le, hoi lamkaite ning an se dungjui uva chu kahung din din tin phat chomcha kahin lah nom in, masan, hitobang phat pha eipeh uva, damna eipeh uva, i Pa Pathen thangvahna kahin pen, chule Goma chomlama sei dingin gamsung, khosung, houbung sunga lamkai jouse le Ahung kikhom sopi u le nao jouse, abonchan Pakai min in jana kahin peuvin e. Chule tunia hi, hitabang kin gon ho, chapa Hunminlen, Oipu Enong in, eiho Tuilang Area Christian Fellowship lamkai te jong, in kou uva phat le mun ho, hitabang a program a phat mun ho in chan jal un, insung mite le program committee ho jouse chunga jong lamkai te thalheng in kipa thu kahin sei in e. Chule hitabang a naonu houdan thenga kilhahdoh ding kin chungchang a, kin gon ahin neina chungchang hin, keihon jong hitabang kin gon ho hi kahung kipapi uvin, kahung lhau uve ti chu kaga phondoh ahin, hichun tunung tuban le a insunga Pathen in chamna le lungmonna damna pe jing tan ti jong chu chomlam a gasei hin tin. Chule hitabang kin gon kineina chungchang a kipana jal a, ngailu velsahna jal a, lom dinga kagel vang chu reception a kakhoi tauvin e. Chule banin tunia chanu Nemnunhoi, aman Pathen phattheiboh achanna ho hitabang a, houdan thenga jinei thei dinga kin gon ahin neidohna chungchang hin lamkai ten achunga kipa thu sei jou lou kahin phong un, chule tunung tuban amalam hinkhoa Pathen in phattheiboh jing tahen ti hi lamkai te thalheng a kahin phondoh ahin, tuna insung miten chanu lhadoh dinga maicham ahin sempeh nau hin ahung kisang het tan jongle, keihon jong insung mite maicham sem nau hin maicham kahin sem nom un. Ni phat chomcha keima jong kipa nau le kahung lhah nau kahin phondohna hichan chu hin tin, seikhel seival ma ahile Pakai min kingaidam u hite. Pakai khut a hanin ei tu de. Loupina Pathen chang. I gel u le i ngaito u program ho, nikho pha hoitah eipeh uva, tuchan gei hung kimanchah nau thu hihen lang la hijongle, thanom tah a pan i lah thei nau ho hi Pathen in eingailut nau jeh ahin, Hatchungnungpa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Kin a eipanpeh u, kin thempu ahin, chule Reverend Pastor ho, tin le alhang alhang a haosa upa, CSO lamkai ho ahin, chule ahi ding pute, chutin le akikou mipi, tomngai tah a phat homa pan i lah na thei chan a i hung lah seh u hin, insung mite kakipah nau sangtah kaga phong masa. Phat kipe chu i het diu ahin, card kahin peh u chu pung 10 a da kati u ahi. I kimna teitei diuva 10:30 a program kapat na. Tujingkah chu kaga ve na ahile, 30% in kipat na kasem u ahi. Tua aban ban ding hin kipa um lheh jengin, 30% in time a 10:30 a hung ho jouse, atum beh in kakipa nau kaga phong kit in. Tua jong ajao jouse hi ibonchauva phat chai kahseh a pang dingin temna sangtah kahin nei kit in. Chule exactly 10:30 a chu hall theng sunga kimang ahin, i hall hi hall hijongle, houin banga kimang ahi jeh chun, ahithei le Pathen hou ihi cheh diu hin, jangnei tah in lukhuh khuh um jongle kilah doh utin, mobile jong ahithei chan in silent bol utin, Pathen jangnei tah hin, phat hi i nei tam lou ahin, pung 2 chan bou i nei ahi jeh hin, kitup tah a mang dingin insung mite a konin kadeilhen nau le kangeh nau kahin phon ve ahi. Kave leu hen tunia hitin kibol hi, aum talou ho geldoh aumin, ka insung u thusim neokhat kaga sei nom ahi. Keiho hi Kipgen sunga jong bahkai khat kahiuvin, Songlhou te kahiuvin. Kabulpiu chu Songlhou te a kona jong Vaichong te kahi kit in ahi. Hijeh chun tua hi keiho hi, keiho u chu ho ga ti di tan ti, nao Thumminlen ahin. Keiho khang hi khang 18 chan na kahiuvin. Hitobang kin kahin nei thei nau. Chuteng le pate, amaho jong hi insunga hi kikhen sao lou lai kahiuvin, pate pasal nga ahiuvin. Pate pasal nga lah a kona, pate aneo pen, alhum pen na kona jong tunia alhum pen naonu kin lhahna hi kaga man thei u hi kaga ngaito a ahile, keiho insung dingin jong Nunhoi in eichoisang uvin, ama chunga kipana sangtah kaga phon kit ahi. Chukit tengle, hou langa le hou kipatna, eimite la ihi dungjui uvin, kum 100 lhinna jong ihin mang tauvin. Chujong chu Vaichong a kona ahin, ipu Songchapa vin, Pathen an hou a kona hi, kum 1914 kum a hi, Pathen hou hung kipatna ahi. Hijeh chun, Vaichong kiti hi, tua hilaiya ka insung uva hi aum talou, kapau, aneo pen, pasal neo pen, Seikholun chu. Seikholun ahin, pasal pa Seikholun ahin kiti ji. Amin hi kicheh tah a pu min inei u ahijeh chun, Seikholun ahi. Seikholun a inneipi chu ahile, kahin pui u chun, isopi u kaho ahi. Keihon Buna, Buna kati ahin. Ahinla in ahung lut phat chun keihon Vaichong min kalosah uvin, Chongkhonei kasah uve. Tengle Chongkhonei jong ahinkho ahung chom phat chun, anaonu mama insung hi eivettohpi kit uvin, ama chu koi ham itile, keihon kahin pui uva chu Sangdia kati u ahi. Ahinla, kapiu in amin chu ahin khel kit in, hiche chu ama min chu ahile Nemneilhing tua ijih u ahin, api min chu ahile Tingjanem kalosah u ahi. Kanu, alu inu chu, kanu, amasa nu chu Vaichong min kalosah uva, Chongkhonei kasah u ahin, abana nu hi kapiu Tingjanem min kalosah uva, Nemneilhing kasah u ahi. Hijeh chun tua hi, keiho hin, hilai insung khosung vaichong sunga hi, keihon, kin jong, kana ha nei ji pouvin, aphat atamjo hin, gentheina le hahsatna ngen, akinei ji, jongle tuni phat na hi, keiho insunga jong, gaolhum pen ahin, amaho chungin ga kisei le, chapa neo chate hi, pasal gup le numei thum ahile. Numei thum lah a jong chu, ama hi alhum pen, pasal ho lah a jong alhum pen ahi. Alennu chu ahile, Nengneihoi ahi. Nengneihoi jong chu, tua isopi ho, ahung kipui ding ho toh, thakhat mama ahi. Isopi ho mama ahin, alen pen amauvin eilauvin, aneo pen amauvin eilah le kit uvin, iga ngaito ahile. Ngailutna sangtah vang chu einei u ahi ti hi kaga seidoh ve nom in ahi. Hijeh chun insung hi iga gel uva ahile, ichan gam khat in eikipapi ho hi sang kasa lheh jengin, tunia keiho thilgon lhasam tah le phatmo tah hijongle vang, hall in eithensopi diu gamgi pastor pa aga um a, hall in bang banga janei tah iga bol thei uva, program ho jong kitup chan a iga che thei uva, chule ahung ho jousen jong phatecha pan iga la ho hi kaga ngaito uva ahile, keiho dinga kachan diuva kilom lou, ngailutna neichan nau le, keiho dinga ichan gam khat a hamphatna kamu nau ho hi kaga ngaito. Pute ahin, houbung lamkaite ahin, ahoulim jousen, vang neithumpi nau le neibohna ho jouse hi, keiho a dinga kachan diu loupi tah ahi, kachan uve ti hi kaga seidoh ve ahi. Hijeh chun, insung miten kadei pen, kajo kasei bang chun, thil kimu ho jouse program ho hoitah a ichelhah thei diuvin, akikhom mipi hin phatecha, discipline neitah le hoitah in participate neibolpeh un lang, kei le kadei kangai ho banga hi, phat kichai pung ni jouva, program ho jongle phatecha lolhing tah hi, amichang cheh hi important ni, khat cheh hi important kati u ahijeh chun, nangho important tah in hinkho mang u hite, ti chu kaga seidoh ve ahin, abana insung mi ho sei ding tamtah um nalaiyin, hijeh chun keiman introduction tabang a hi, kahinau le kaphatnau hihen lang, kaphatmo nau hijongle, kadinmun chu kaga seidoh na, hichan chu hihen lang, seidoh dinga kilom lou kaseidoh kha aum a, seihel seival um a le, Pathen min in kingailutna te kakipah e. Ding den den no. Kum tu pai bo. Kipa umin. Keihon jong pon khat kasim peh uving kate. Kipa ume, ka ding den den in nang na, koi pu. Pe den min jong na vet nom tho ding hun tuni. Na hoi, na hoi lou jong chu hin ve uving kating kom cha khat. Ka ding mong mong o. Kei kon dek kahi in kho, chairman khat kahi in. Lungset tah in. Nunhoi. Nungah nem Nunhoi. Ken atehpi, tehpu jong kati nom pon. Apa lungset tah in boi, ama dinga, alutna ding, apa lungset tah in ihung dindohpi diu kipa umin ti. Apa min hi Pa Thanghao. Ama ahin, anu ding jong, anu jong lungset tah in hung dingdoh le kipa umin ti. Thangpao na, ingaidam un bang suri. Anu hi Pi Dimlam na. Hiche chu ahin, tunia hi kin loupi tah inei nauva hi, aja ding pa ahin, nungah Nunhoi dinga, anu le apa dinga alutna ahi ti hi, mipi hung kikhom hon imu lou diu chu kanop lou jeh a kahin dindoh sah ahin, adang tampi um jongle kingaidam utin, program atam jeh in, lungset tah in itou mun a ijot thei kit u tai, kakipah e. Tiang jong kakipah nau, jalin pon ho, nampona dinga pon loupi pen saipi kut ahin, chuteng le khamchang hung khat ana kahin vetpi nom uvin, kahin sopi nom uvin, hijeh chun lungset tah in ana kikhosung kei diuvin Pakai min in temna kahin nei in. Nang thua hung ding soh kei ding lam. Amasapen in tuni nikho a kin kinga ipanpi uva Pastor Mangboi, Mother Church, Chuyong Boichung, ama lungset tah in lungsanpi le kanteng. Abanin, Letminlal Gambih number 6, Pastor Letminlal Gambih number 6. Aban, Kongpai tah in kaching, Gamkon langa konin, Ale, thakhat in bel nau tina. Pu Thangsan, Pu Pu Gelnel Haosa chu lungset tah in nangin jong, neihin sanpeh diuvin Pakai min in temna kahin nei. Chule abanin Houbung Chairman, Gelnel Houbung Chairman. Abanin Pauthang Apalen. Abanin Pauthong Apalen. Abanin Pausat Apalen. Chule abanin Nunhoi dinga apa Thangpao. Abanin Janglen apaneo. Abanin le Minthang, Hentinthang apaneo. Abanin Letminthang a upa. Haoginmang anao. Boipun anao. Haoginmang. Letkulal anao. Nute ho langa hin sei kit kati. Tinghing Anulen. Dimlam anu, Nunhoi dinga anu. Kimkhohoi ani. Kimchong anu. Ningneilam ani. Letminthang a upa. Paominthang. Chinneihoi a unu. Chinneineng a u. Chinneineng a u. Thingpichong a u. Thingneikim a u. Thingneineng a u. Abanin Bebul. Thaikhonei Bebul. Pilam Becha. Haolal Kubul, Demchun Kucha. kahin nom in. Amasapen in, haosa ka u Lhunkhe hi ama hi insung lang eipuipi u ta jeh in. Ama khel a dingin haosa khat in hung lahpeh uvin. Haosapu khel a dingin. Kapu Paotheng. Apu langa hung, stage lang. Abanin kapu Raju, keiho a dinga kapu Raju ahi. Nang jong lungset tah in pon neihin sanpeh ding in kabe. Abanin, Pu Lethao, Papute, Pu Lethao. Abanin kapu Kumar. Abanin kapu Timothy. Abanin ka u Paokhoulhunkhel. Ka palen, ka pa Paokhao. Pa Paokhao. Ka palen Sehkam. Ka palen Sehkam. Ka palen Pao, ka palen ngo. Ka palen Paosei. Ka palen Paosei. Pa Paosei. Ka u Nono Kangpokpi. Abanin ka pi Mami, Happy Roma. Abanin Nunhoi, api, apin lou, amin lou, ka pi, api Lamnem. Api Lamnem Kangpokpi. Ka nu Lenvah Kholhing. Ka nu Lenvah Kho. Abanin ka ni, Heni Lamneikim. Abanin Heni Ningpi. Ka nu anaote ho jong pon kahin holpi uvin. Ka nungah Bina. Ama hung thei tapon, chule ka nungah Sunita. Atunu. Ka nu Bina achanu. Rosita. Abanin ka nungah Sunita. Abanin ka nungah Esther. Esther aunty. Chan chun hin kin jong cheng khat cheng ni hi bang. Ka naonu chunga hi kipa thu kasei nom e. Ama hi, ka pai hi chunga hi. Kinga Ngailu tah le, hilou va, hilou loi le boi banga kana kisin khom ahin. Chahina jong kisin lou, kisin hina chung chu na loi le boi banga ta chu. Ka genthei nau, hilou va, ka kipana hi, na ijakai jouse ama hi. Eina tosot in, chuteng le. Ama hi chate sin dan hen lang, ani a cha sem hen lang, lekha sim hen lang, chuteng le. Suhtheng lang lang, ima jouse hi ama hi kum ko a eipu ho hi. Akei seh hilouvin, chuteng le naote ho, phai langa um hen lang, in mun a um soh kei ho hi jong le. Mun chom chom a um jong le, ama hi achena lam lam a hita chu ka hom tho uvin, chuteng le, kihon jong. Te hon jong ka ngailu soh kei uvin. Tuni nikho hi seithem thei hi hen lang hile, thil tamtah kasei nom in ahivangin, lungneo, lunghom a kijeh in imacha hi kadei bang kasei thei jou pon. Kanun jong kei koma ana sei chu ahile, naote ni hi gollhah bol ding hi ama hin ana thupi pen sah ahin, tuni nikhon hi anu lungtupna molsoi ti kahin phongdoh. Nang jong namachonna Pathen in phatthei naboh hen lang. Phat chomcha nung kisinna ba. Nute ho jouse in kasuhkhel kabohkhel um a le nei ngaidam in lang. Nang jong mi lungsetna changin. Hung don a kipat uvin, nitin le phat tin in taona hi manpi mi tamtah um. Achina chung chu na sum le pai hi lang. Mi chen pum sun hi jong le, jang hi chen kijin that le hi din ni ngai hi kichak uvin hi cho jouse hi nangma toh phat jal hi jin. Na chunga kakipana len pen kahin phong in ahi. Nute ho, kihon jong hiti chun thilpeh. Ai tah tah jong kape jou pouve, jong le. Eiho a dinga pon loupi pen. Ai tia kichul thei lou. Pon kahin vepi lou, hin ahin jong kipah tah a. Jong thai pen la nei sanpi uva. Namajanna a, tah chu kingailutna hitan ding hi la, kihon. Kasin thei bang uva, nang jong nasin neina. Insung mite sin thei nang hi din, na u nu hin nan tin na. Len pen kahin nei nom in. Bedem hin, chuti le, seithem hin, kikim chu la hung thei tapon, hung cheng cheng in, pon hin vepi u katin, keiho phat man cheng chun hung tate. Masan hitabang phat pha kamu thei jeh in Pa Pathen kathangvah in, tuni a kanao Nemnunhoi, keiho insunga dinga neopen, ahung jouse hi VIP hi in, amaho jal in, nangho contribution jal in ima jouse hi akiboldoh thei in, ahin tuni kahaimil theilou neokhat, ama chungchang a hi neocha khat kaga houlim nom neocha khat aumin, ama hi 2012 a hi alekha sim hoi laitah hin, hiti chun dammona khat ahin nei in, ahung dammo phat a chun kei koma Mumbai a hi, Navy kapan lai a Mumbai a hi, hiti chun kakipui in, ahile cha chun kahung kijen hon in, kahung kijen hon le, hilang chu mi, insung mi khatcha umlou ahin, atheng thenga sei dinga, ahin, Pathen lungsetnan kaloi kagol katohkhompi ho tampi, in langa insung mi ho sanga amahon insung mi eibol uva, eina kithopi tampi umin amaho chu kipa thu kaga seinom neocha khat jeh a chu phat kahin lah ahin, ka u te hon, ka u Lhunkhen ahin, teng le ka u Chongboi ahin, amahon mi jouse asei chai tauvin hijongle kin hiche hi, tuni hi akibol lou le, kholung teng le geisang val ding tam katin, kaloi ho sese kou soh kei in, hung thei soh kei le vang pha ding ahin, ahivang ahung chengse jong hi lhingsetna kalah ahin, ama hi, iti sei ding ham, Kaloi ho sese chu khatvei hung soh kei leu chun, stage a hung soh kei thei leu chun kahin teme. Ihe soh kei uvin, adammo in, ana lel in, tengle operation jong ni vei ana kibol in. Khatvei akibol a hin, akibol chung chon a hin, akichai chai hin, doctor pan phone in bol in. Chuti jong hi kakichai tan hijongle, gangchel in hung in eiti, kahung le. Nanaonu hi alol a, aphalou themkhat um in, hiche hi gangchel a iladoh le, initial ahi jeh chun gangchel a ladoh le dam thei ding ahi. Hiche natna hi adam theilou hin ahivangin, hiche hi damtheina natna. Avangse lah a chu, avangpha loi khat ahi e, ti khat chu ahi in. Tengle hiche ama ahung kijen lai a chu, iti sei ding ham, tuchan geiya Manipur a jong akijenna hi um ding katahsan pon, nuclear medicine ti ding ham, radioiodine therapy a kijen ji ahin. Hiche akijen tengle khun, akoma jong kium theilou, radio power ahat dan dan chu akoma jong kium theilou in, ahivanga kaloi kagol te ho hin. Amaho ding gel le hela, ina eilhunsah uva, ahiloule aboipi uva, scooty a apoh uva, ahiloule gari a apoh uva, ajon jing u. Ama la, tia chu thimil la, kei jong jan tengle hin, kalung akham jin. A room a kaga vet jin, kanao hi hai nam hailou ham, ti hi kaga vet jin, kakicha jin. Hichan geiya chu lungneo tah a kaum in, in langa ka u te hon, ka u Inok hin, ka u Ruth hin, kanao te ho sesen. Taona in eigeldoh jiuvin, houbung hihen lang boncha kei vang amaho hi, kaloi ho hi, amun chetna um kaloi ho hin, amaho taona le amaho helping hand jeh a hi kanaonu tuni hi, hilai a tou thei a, tengle Pathen in itaonau asan a, tengle ama hi, hitia hi jinei thei a, damma, tengle jinei an nei thei hi. Kakipah behseh na kaloi te ho hung jeh a ken jong, imacha hijongle, ama toh pon khat, amaho melchihna, hetjingna dinga khat kaga bolpeh nom e. Amasapen in, kei hi apensan, masapen kit tang kaga ve le, kei bana hung pensan ngen ngen, ka junior ngen ngen hi in, ipi pi le. Amasapen in, Paominlun Samuel. Ama hi Samuel Paominlun Haokip, ama hi Churachandpur. Aboncha keiva hin atamjo hi Churachandpur ngen ngen hiuvin. Ama hi tuchung, ama jong sottah foreign a ana um ahin, tuchung chu keiho Navy a dinga jong, ahi chu, asangpen ti ding ham, SSC CGL a jong chu, kipachat um dan dan chu, amin hi jaovin final list hung doh lou lai hin, ipi tai mo, double AO geiya list jao ahin, asangpen ti ding ham ichan geiya hi, tier 3 geiya min jao ahin, ka u Inok hin jong nahet ding hin na, ka wara im kom ba chu. Abana ho jong lekha sim ngen ngen hiuvin, kei bana pensan ngen ngen hiuvin, tuchan geiya hi lekha sim uva kiha bol ngen ngen hiuvin. Abana hi Hol. Ama jong hin Nunhoi hi anao banga lungsetna adop le le, apoh le le, alel teng le, akhut kham teng le, tuntuna tah a kingaisah. Lungset um a um ne amani u jong. Kipa me. Abanin Chuchung, ama hi Kipgen kei, amasapen khin kei bana ama Kipgen ahin, ama hi hoilai tai haosa te ahin ti tai. Khengjang haosa te Churachandpur na. Ama jong hi ucha banga kingai hon hen, akingailut hon dan dan kikhen thei hon lou. Abanin eiho lah a thupi pen ka, keihon, thupi pen a kana neo Navy a jong, Goulen Vaiphei, ama hi Saikul ahin, ahivang Churachandpur a settle tan. Ama hi medical langa ahin, boina jouse chu ama chunga kasel lha jiu hin keihon na. Abanin, hesoh keuvin. Chochon. Ama hi Lia loipa Chochon. Na. Ama jong keiho Karwar a kana um khom uvin. Hiti chun aman jong. Kipa ume. Abanin Thangminlun. Ama jong Churachandpur ho mama ahin. Kipa umin adang, keihon kahin gon nauva chu kaga lhunna diu, iti sei ding ham, SK Mungte hi, ama hi RBI a na atong tan, ama hi chuti amu thei pon Guwahati a umin, amate family hi Bombay langa keiho hin kache chan cheh le ka man ama hin teng le Seilun Mate, SK Mungte dinga chu pon khat kaga gon uvin khat in hung lahpeh leu chu. Abana chu khat, Seikholun Mate. Seikholun Mate chu ama chu submarine a natong hin tua hi, ama jong a in u kaha man u hin, ama chu ipi ham tile, tua hi ESIC a branch manager Imphal a alim pen a khoto ahin. Ama chu hung thei pon, ama jong a inkote khat boina khat um jeh a chun hung thei tapon. Kipa umin, naho loi, naho, eiho jal a hi tuni kini lolhing thei jeh uvin lim khat vei ga kilou te na. Om. Chairman pun phat ahin no le kei jong kakino le kasei ding jong kakihet man in. Kakile phat lam toh. Ahile keima phat man chu chan chu hitan tin, amaho jong phat neo khat kamang nom uve atin, chairman pu toh kaga kihou lhonin, ahile amaho phat chu kilo pai jing dingin kahin tem e o. Damna le phat pha eipeh uva hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Nunhoi Priscilla ngailutna jal a hung kalsong jouse Pakai Jesu min in chibai kahin bol e. Chief guest ho pon kisilpeh jouva thuseina phat kipe a bang jengin. Mipi kikhop dan hi kavet uva ahile kalung alhai mama jengin. Hiche seh seh jong hi Pathen thangvah thei ahitai. Venglam te thusim a chu aneo pen amelot ne kiti ahin. A junior pen hijongleng kei hi akam tam pen a kahung phan ding ahin tin. In ngansi nau jong hi kaga ngaito le, kilom mo jong kakisa poi. Saikul lang Jamhoi ho kahi jeh ahi. Seikhel seival um a jongle mat pai lam ding tia kaloi ho hin in tundoh hin tin. Kaseikhel um jongle Jamhoi langa nahung kitol tou uva ahile Vaiphei pa tilou kachang seh kahi jeng hin. Ahol a hol pai hina. Google Map jong ngailou ahi jengin. 1960, 61 lai a chun, hiche Vaichung a hin Jubilee khat ana um in, Jamhoi a kapu te ho nungjui a hung pang kanu chun, asei mang mo kei in, Vaichung hung ding hi kei jong hi katha nom mama jengin, ipi tah le phat hoi phat pha kimun a kiche thei dem ti kei lungtup khat ahi in, Pa Roland ahung pension na chu hung te ding tia chu kana kisah ahin. Hijongle akihung thei kit poi. Ahile Pathen in lampi ahin gong, ahin gong in tuni nikho ahin. Kin thupi tah a pang thei dingin ahung kijao pha kit tan. Hiche jong chu koima dang hilou. Mumbai a kachanu, kasopinu Priscilla, kangailut tah u program a kahung thei u hi Pathen thilgon, ahiloule Pathen lenggot ahi ti hi kaphongdoh nom in. Pa Roland koma chun, kajongpi angai poi. Anikho toh apung phat kahet ahile kahung choplut ding ahi jenge. Midang ahung thei le hung intin, ahung mo le hung tatauvinte, tia kana sei le. Ngailut tah in kahin pe thotho in. Paper liusah, sum le pai liusah kati ahin. Kahung nom pa hi ana he hen lang hile, reimbursement jong hi in bolsah kit mai thei nalai hina. Hiche chu kathanop dan chu kaga seidoh ahin tin. 2011-12 langa chun Mumbai Navy Nagar a hin quarter mu jong hi koima ana kium poi, Pa Roland te hin quarter ana mu uvin. Ahia chu eimi aum jouse chu amaho in a chu khoi kolut kabah jeng u na. A in heng, a in komkol ho jong chu alung adong leuva kalhau ahin. Hijeh a chun keiman, ei nang hi kahaosapu, kahaosapiu nahi tauve tia hi ngapdetna khat kana nei ahin keima ma hin. Tuni chan geiya hi, amin a jong kikou lou ahi. Phone ahung kou ahile, haosapu, haosapi kiti jeng ahin na. Akeiho loi a phuchaga dan a chu ka um ahin. Tuni a jong hiti hin kahung kiloi tou peh kit un. Tu chunga kahaosapu min kholhang ahin sap chu, aphuchaga ho chu, aja lou lou chu hamsia a ka um jeng diu khat in aumdoh in. Ahia chu, iche teitei diu ahi, tia chu kahung u ahin. Hiche Amahon quarter ana mu jeh uva chun, Pa Seikholun tuni ahung jao thei lou. Injo a an, amin an phapo tan, amapa hin, ahipoi, quarter la inei tauvin, ami la ium tauvin, Navy Prayer Cell Mumbai kiti khat hi phudoh lou akhoh tai ahin tin. Ahile, asepai custom chun ihet u hin na. Saturday nilhah ham khat le chun ga kimeng jap ji chu. Ahijeh chu kana da cha khe khe hin. Hei, Sunday ni a hui ni khat jong la hun sen ahitai e, prayer cell chu bol po te kana ti le. Seilun hi anom mong mong poi. Pa Roland te in a, taokhomna inei ji diu ahi, atin. Ahile, kanel jou lou phat na chun. Chutia taokhomna nei ding ahile, ikiman nikho kho a ibol diu ahi kati kit le, anom kit poi. Ajeh chu ama hin nikho khat i fix lou uva le hithei lou ding ahi, atin. Ahile nikho khat chu kan fix tauvin, hiti chun, Pa Roland te in a chun kahung kikhom, kahung kikhom jiuvin, kahung chal chal uvin ahile. Phat chomkhat jouva hin, hiti chun nomtah in kahung lha thei khom tauvin. Pathen lungsetna jal in, hiche ga meng jap custom pa jong chu adalha jong kaum tauvin. Pa Seilun jal a hi asot chat lou ding mihem tampi kaum doh tauvin. Hiche chu ipi jeh ham, Navy Prayer Cell Mumbai kiphudoh jeh ahi na. Khuti lou hihen lang le tua peng peng pa jong ho. Kal thum kasei le kal li kile ding ho kahi ahin. Ahin tu langa hin kei jong kathengsel thou tai na. Thengsel tai chu kiti ngam lou chu. Athou tai ti ding hi na. Acceptable hi jeng tai na. Hiche jong chu kaga phondoh nom hin tin. Hiche prayer cell hung kiphu ahin. Ami kikhom chu regular tah a pang jong kaum un, apang lou jong kaum un. Ahin Pathen lungsetna jal in Nunhoi, Angela kiti ho, achule Motbunga Dedei kiti ho hi, keiho hin nungah a kana man u ahin, ahile hin, prayer cell kanei ji teng leu hin, taona ngaichat ho jong hi kaphongdoh jiuvin. Hiche a hin, insung mi damlou ho, ahilou ahile, sopi u le nao damlou ho jong kiphong a, kitao ji ahin. Keima satah in, kana experience khat chu ipi ham tile, kapa hi akongna a kum 2 chap theilou a lum ahitan, Navy Prayer Cell Mumbai te in continue a taona kaman uva ahile, Pathen lungset in lam ahin jon in alhai lele thei tai na. Album atho bou lou va ahi ma. Hiche chu katahsan nau hi ken jong kaphongdoh jin, kaloi ho jong kitilkhounan anei in, keiho jong kakitilkhou jiuvin. Hiti chun kahung tao jiuvin ahile, phat chomkhat jouva hin, ichanu, isopinu Nunhoi hi, tahsa damlouna ahin nei tan, kataovin, kathumun, adam theina dinga hi kana tao uva, hitia chu hung kimangcha kahiuvin. Nunhoi in jong ana seijin, kapohnat tah khat u chu ipi ham tia ahile, kahinkho damdoh ding le damdoh lou ding Pathen khut a kangai ahitai. Eikithopi ho jouse chunga jong kakipah e. Ka u Roland hi angaijang dinga kaum ham kati ahile, tun ama sunoh phat in kaum in hiche jong kakiphalam e atin, ahivangin ama hi a u Roland chunga hin akipana hi alen mama jengin, kageldoh phat phat le kei jong kanuhbui aping jin, a u Roland hin a office natoh hi itobangin boi jongle, anaonu hi amaimolsah kha poi, anaonu hi alunglhaimosah kha poi, akipana ding jeng, ahilouleh alunglhaina ding jeng ahin, hinkho amanpi in. Hiche ho jouse hi anjo theina hi kaga ngaito ahile, chung Pathen kithopina jal le, aloinu kahausapiu, Nu Haonu kithopina jal hi ahin, nupa kilungtoh tah in, hitia anaote avetkol thei hi kaga ngaito uva ahile, keiho, gollhang ho a dinga jong chu kitilkhouna lentah ahung hi khan, tua hin inchen kasem tauvin, cha le nao jong kanei tauvin. Amateni hi, keiho a dinga chu, kavetton thei tau. Minu mipa nahi lhon jeh in, tun jong keihon jong anu kajui thei uvin. Amateni jal in jong Pathen mina kipa thu kahin phong kit uve. Hiche prayer cell jeh ahin, mihem tampi kakikan khom un, kakiloikhom nau jong anom cheh cheh jengin. Hiche hin phutdoh a chu Pa Seilun ahin, Pa Seilun hi tuni hin kalah uvin hung hen lang hile, kei dinmun a hi ama houlim hen lang hile, tampi aseidoh ding ahin. Ahivangin ama hung theilou jeh a chu phat kahin lo hintin. Pa Seilun hi keiho a dinga hi kalhandampu tobang a kagel jiu mihem khat ahin. Ama hi ahung theilou vang ahin, Pa Roland le Nu Haonu chunga hin seijou lou kipa thu ahin phongin, kei koma chun, nahoulim phat tengle keima kipana jong hin ahin phondoh ding ahi, atin. Ipi jeh nem kati ahile, 2002, 2003 laiya pat a keiho hi ana kiloikhom kahiuvin, kilungto tah unau banga umkhom kahiuvin, sum le pai jong kahahsat teng jong kakithumto uva, hitia chu kakilahto uva, hinkho mangkhom kahiuve, atin. Ajole tot takop tah takop in asei kit in, tua kajinu Joli jong hi Roland recommend jeh a kachan ahi, ati kit in. Aumdan hi, kahaosapu le kahaosapiu hin, Pa Seilun le aloinu khu ana suhtuh ahi chet lou vanga chu, amateni jal a hung kichengdoh kit thei hinalai ahi. Hiche ho jouse hi kaga ngaito ahile, Pathen in kalampiu hi eigonpeh un, khat le khat kitheh a tu dingin eikoi uve ti hi mudoh thei jeng aumin. Chukit le, Nunhoi kamcheng khat, tuchan geiya kaloinu le ken kapon anon khat aum kit in. Kaloinu in kachapa amasapen avop laiya khun, Nunhoi le Pa Roland hi Karwar a pat a kijensah dingin Bombay a hung lhonin, Nunhoi in kaloinu nao avopna oipo chu athamin, He o, kei jong nikhat tengle nao vop thei dingin minu khat Pathen in eihisah teitei hen ti hi aseidoh in. Kaloinun jong hiche tuchan geiya asuhmil theilou. Janlhah a kahung dinga kakisah jeh a jong chu hiche kamcheng hi ahin lhadoh kit in. Tuni in Pathen in Nunhoi phattheiboh intin, cha le nao hing minu tampi hing minu hin hisah tehen ti chu kaloinu thalhenga kahin phondoh ahintin. Chule na u te, na sopi te, Navy Prayer Cell a na member chan khompi te in kavailhah nom nau chu, nanunga a pat a Pathen a kingai a Pathen a kalsong nahin, tuin nalhunna te insunga jong hitia chun Pathen min panin lang, machal jingjing in lang, natehna mo tong phaten kitoh tan lungtoh tan hinkho mangin lang, naloi kipa jong Pathen in napeh ahin, kilungtoh tah in Pathen insung nomtah chu sem lhonin ti chu, na u te Navy Prayer Cell Mumbai na member chan khompi hon kahin vailhah nau hihen. Mi insung nalut tengle atom bomb hilouvin Fevicol joh ahin, akitohmo jouse kaikhom le mehkhomtu in hung pangin ti chu kavailhah nom nau ahin, Navy ho hi kakinai thei mama jin, kakikhen thei pouvin, kahaosapu Pa Roland koma chun kaseiyin, conductor pa chu phaten ana hilin, kin phat kahin lah khah ngeingei ahile pung makhai alhom pen hiding ahi. Nangho bu neh phat ken kathupi sah poi. Kasei ding jouse kakisei chai tokah microphone kanungpeh lou ding ahi tia chu kahung kivailhah uva permission kanei ahin. Alangkhat in kaji jal a hi, tuni insung hi kei hi tucha ding bel sop ding kahin, nalung u ahan kha jongle akhoh poi. Choka lang jon in kating bel not thei thei not in kating kaloi hon eidalha tauvinte akhoh naisai poi na. Hijeh chun tucha neh le chucha neh akisim pon, kaseikhel jong nama lou diu katahsan in. Ijemtia seikhel kanei ahile lungset tah in neingaidam un lang. Isei kha chang khat chang ni te ho Pathen in eimalsompiu hen. Chu kahoulimna achaina hi intin, kipa thilpeh khat kanei nom un, kaloi ho jouse hung doh un lang, kipa thilpeh piu tin, hichu chu keiho phat achaina hung hi tante, kakipah e. Kei hi night program a dinga thanom tah kahin hijongle, alou theilou a kakile kit diu ahi kah a chu. Sotpi tah kahin sei hi, jan langa dinga katoh ma on. Tuni nikho a, tilai kasopi u in kin a, Makot phai a cheng sopi ho in geldoh jeh in, insung mite chunga kipa thu kahin phong e. Tuni nikho a kasopi nu hi hitabang kin hi abol lou ding le keiho, Makot phai a sopi ho toh insunga hi kahung lut thei lou ding ahi jeh chun, ama hitabang kin ho abol jeh in, ama chunga jong kipa thu kahin phong in, asopi hon jong ngailut vetsahna in thilpeh kahin pe nom uvin, hichu aman jong kipah tah in hung kisa in lang, achaina kei jin, nang jong damthei in lang, vangpha in lang, najotna insunga. Nateh nakhang nasopinu unau lungset ngailut changin lang, Pathen hin tahsa lam le lhagao lam hile minu kineppi umtah minu hung changin ti chu achaina gei a kahin sei in tin, seikhel bolkhel lam le Pathen in kingai. Kakipah in, tuni kho jong kipa umtah Pathen nikho ahi pehpeh in. Tunia umtalou, Pu Seilun, apa pute hina, hung dingdoh thei jal in jong kakipah in, insung miten tobang phat loupi tah in chonnau chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Tuni ken jong aril sao loi tah a houlim ding ti chu kagel e. Ahivangin phat ni chairman pu chun atep tom lheh jengin, hijongle hung sao khah un, neina ngaidam diu hin tin, kalunggel hi mo ga bol tam thei chu hilou jeh chun, hijeh chun ol tah kahung houlim ding hin tin. Thil isei a le, abul lang jong themkhat in pat ngai jin hi ahi. Ima hi bong khat chun asei thei hilou jeh chun. Kal lai kahung lendoh uva hin, vetna a le, Vaichunga hi, tute ho hi, Kikhothang hin, Paolal hin, Paokhao hin, Sikam hin, Sikam hin. Amaho changa hi ana um in, amaho jong hi, ahinkho hi vetna hi lungset umtah ana hiuvin. Pute ngai chavun sehna hinkho mang ana hiuvin. Aputeu, a-u achang chip ding mong mong peh chu la, Jalkot lang Nagaland gamla tah a um ana hi jeh u chun, insah in langa, kipa ni hen lang ipi ni jongle, he pu ati diu chu umlouva thomhao tah hinkho ana man u ahi. Ahivangin, tunin kavetna le, tute ho jong, hunna batna chom chom ahin. Pute kingaina ding, thi ni man ni anei jongle, pu khut hon ti ding, chuteng le kipa ni anei jongle, apahcha diu le, akipapi diu, pu jong nei cheh soh kei tauvin. Tuin, Paokhao le Sikam hi, apute khutna kingaina lai ahi. Hitobang hi chun tunin kangaito a le, hitobang kin loupi tah hin bol ho hi kavetna le, mi hijat kikop thei ho hi kavetna le, tunu Nunhoi, Pathen agin le Pathen ajana jal a, tunia hitobang a mipi tamtah kikop thei ti kavetna le, kakipah lheh jengin, ahin chunga kakipana khat chu, ipi chu jongle, inopte u chu ho jong hi, kilungkhat tah a, kilungto tah a, tabang a chu, kihouto chet chet na, kilungkhat chet chet na, tha le jong ahin se khom uva, Sikkim u jong ahin to khom uva, tuna, kin loupi tah mi hi jong hi, kin kop khom u kivetna le, sopinu naonu hi, angailut nau hi kamun, hijeh in kavetna le, ken jong kakipapi lheh jeng uvin, Johan hin sei tauvin. Nunhoi hi, dammo a hingmo tah hinkho mang u ahin, a-ute ho ahin, anu hin jong, ana kapi tilou a, kapi tatou ahi. Ajona kham kham a chu, in nau chu, ana sa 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 uve. Tuni kho in ji nei in tin, hitobang kin hi kibol in tin ti chu, gel jong ana kigel phalou in. Ahivang Pathen thilgon dungjuiyin tunin kin loupi tah bol theina um. Apute ho jong kakipapi lheh jeng uvin. Hijeh chun tuni tunu Nunhoi jong hi, nungah khang aman lai a jong, pute ngailu tah, pute japhin tah tunu khat ana hi, ama jong iti le vale a le, he pu nadam hinam tia, onen he va, eina hou u, ini welcome, tunu khat chu ana hin. Kavetna tuni khon, hitobang kin ahin boldoh ho hi kavetna ahile, insunga tunia ana um talou, anu le apa jong lunglhai lheh in kipah lheh in. A-ute ho jong, lungna in kisa lheh in ti jong katahsan. Ama jong, anom in tin kipah in tin a-uten, alungset ngailutna ho hi, kipah in tin, sana dangka sang jong kipe jong gel in ti jong katahsan. Hichun, hitobang kin loupi tah nan gonpeh uva, sopi u le nao, sa le lhanga mi hijat nan kikhompi uva, thupi tah a koiman abol kha lou, koi lou them gei a nan koupi ho vetna le, tute hon na ngailut, na lungset dan, aneo pen hi na homtho dan hi, nan jong sumil le la, na pen a jong, Pathen sunga hinkho na man ding uvin jong kan temin, na keng nina jong hamphan lang, vangphan lang, chanu chapa tamtah hingnu nung pangin lang, nung le ma koi to pen, mi nuhai tah hung hin ti, pute na jal a pat ti kan bu kan he. Hijeh chun kasei bang thu chu, kasap hi kakigon dungjuiya chu kasei lou tan, achom lang tah kan sei tan. Hijeh chun kasei nom chu tampi um, thului lang lang tam kasei nom tamtah um. Tua chun si chun ta lang tin. Tunu chunga seng le, nok te u chon bang tin thupi tah abolpeh nau le. Tunun, Pathen ngaisahna jal a, dan thenga inei ding ahin tup ho tunia mi a kop thei nau chunga, amaho le kipa thu sei to bom a, phatthei boh to bom a, ka hou. Kan chin tin, api te hon hin choi un tin chu. Apu te ho jong, vai chunga, pu te ngai a nom vang un tun. Mi in ko in song lang ho. Pu te hon jong. Kan gonpeh un, ding kisan un tin, keima houin nong chai nong itan te. सर्वप्रथम त म जीवित परमेश्वरलाई धन्यवाद दिन्छु। आजको दिन जनवरी 10 तारिख 2023 वर्ष, परमेश्वरले हामीलाई यो खुसीको दिन दिनुभयो। म परमेश्वरलाई धन्यवाद दिन्छु। अनि साथै स्थानीय पास्टर अनि लगायत ठाउँ ठाउँदेखि आएका पास्टर, डिकन्स अनि बस्तीका व्यक्तिहरू अनि ठाउँ ठाउँदेखि आउनुभएका महानुभावहरू अनि मेरो परिवारदेखि आएका सबै जति पनि आजको यो विदाईको कार्यक्रममा उपस्थित हुनुभएको छ, म सबैलाई ख्रीष्ट येशूको नाउँमा जय मसीह टक्र्याउँदछु। मलाई सबभन्दा पहिला क्षमा गर्नुहोला, किनभने यहाँनिर विभिन्न भाषाले हुँदैछ कुराहरू, अनि मलाई चाहिँ मणिपुरी भाषा पनि आउँदैन। अलिअलि आउँछ, टुटाफुटा बोल्न सक्छु। अनि कुकी भाषा पनि आउँदैन। धेरै वर्ष अब बाहिर नागाल्यान्डमा गएर बसेको व्यक्ति हुँ म। त्यस कारणले कुकी भाषा पनि अलिअलि त बुझ्छु, तर आउँदैन मलाई। त्यसको निम्ति म मेरो मातृभाषाबाट नै म बोल्न चाहन्छु। कतिले बुझ्नुहुन्छ होला नेपाली भाषा, कतिले बुझ्नु हुँदैन, म क्षमा प्रार्थी छु, क्षमा गर्नुहोस्। अनि आज म यहाँ उभिएको चाहिँ मेरो भान्जी, मेरो साइली बहिनीको सन्ध्याको छोरी, कान्छी छोरी, मेरो कान्छी भान्जीलाई म आशीर्वाद दिन यहाँनिर खडा भएको। आशीर्वाद दिनु अगाडि म केही कुरा मलाई हृदयमा बोल्न मन लाग्यो। यहाँनिर धेरै दिनदेखि, मैले धेरै समय यहाँनिर देखेँ यो हल बनिएको। हल बन्यो, एकदमै दुःखको घडीमा पनि यहाँनिर हल बनिएको मैले देखेँ। अनि कतिपय समयमा आएर यहाँनिर बोल्नु पनि पर्यो। आँसुको हृदय बोकेर यहाँ बोल्नु पनि पर्यो। आज खुसीको हृदय बोकेर म यहाँ बोल्दैछु। अनि मैले त्यो दिनहरूमा सम्झिँदै ल्याउँदा आज म त्यहाँ बसेर सम्झिँदै थिएँ, कुरालाई खेलाउँदै थिएँ। त्यति बेला दुःखको दिनहरू पनि हामीले यहाँनिर धेरै देख्यौँ, आज सुखको दिन देखेको छु। अनि मैले सोच्दै थिएँ, त्यो दिनहरू सम्झेर सोच्दै थिएँ, त्यो दिनहरूमा मैले सोच्दै थिएँ, अब यो बहिनी, यो भान्जीहरूको चाहिँ आमा पनि छैन, बुबा पनि छैन, भान्जा भान्जीको बुबा पनि छैन, कसरी चाहिँ उनीहरूको जीवन अगाडि बढ्छ होला, कस्तो हुन्छ होला, धेरै चिन्ता। आफ्नो परिवार पनि हेर्नुपर्ने, यता पनि, के अरे, सोच्दाखेरि हेर्नु नसक्ने, मलाई हृदयमा धेरै दुःख लाग्थ्यो। तर म धेरै, म आफै नै आशिषित छु आज। मेरो प्यारो भान्जाहरूले आज यतिको प्रेम गरेर, मेरो सबै भान्जाहरूले यतिको प्रेम गरेर मेरो भान्जीलाई एकदम हत्केलामा खेलाएर यसरी हुर्काएको। जस्तो आमा बाबा हुँदाखेरि ऊ प्याउली थिई, त्यसरी नै प्याउलो बनाएर राखेर आज यतिको ठुलो कार्य गरिदिएकोमा म धन्यवाद मेरो भान्जाहरूलाई, सबै भान्जाहरूलाई म धन्यवाद टक्र्याउँदछु। मैले सोचेको भन्दा बढी तपाईँहरूले गरिदिनु भयो। भान्जीलाई आशीर्वाद दिनुभन्दा अगाडि म मेरो भान्जाहरूलाई, प्यारो भान्जाहरूलाई म धन्यवाद दिन्छु। र अनि म साथै आशीर्वादको तर्फतिर लाग्छु म। भान्जा भान्जी, भान्जीहरू भनेको चाहिँ सबै भान्जीहरू प्यारो हुन्छन् मेरो। भान्जीहरू सबै मेरो प्यारो छन्, अनि सबै पनि झ्यामिन्छन्, तर एकदम प्याउली भान्जी चाहिँ नुनहै हो मेरो। एकदम म आउँदाखेरि, सानो हुँदाखेरि, यत्रो हुँदाखेरि पनि एकदमै पछि पछि लाग्ने, अनि पछि पछि कुदिहिँड्ने, अनि एकदमै छोड्दै नछोड्ने प्यारो भान्जी। अनि आज म उसलाई आशीर्वाद दिन खडा भएको छु। र म आशीर्वाद दिन चाहन्छु, यतिको दिन भान्जी यो घर परिवारमा खुसी साथ रहेको, एकदमै प्याउली भएर रहेको छ। अनि उसको परिवारमा गएर अब ऊ परिवार सम्पन्न हुन गएको छ। आज हामीले बिदाई गर्छौँ, भोलिको दिन उसको परिवार सम्पन्न हुन्छ। त्यो परिवारमा पनि यस्तै प्रेम ल्याएर मेरो भान्जीले त्यो परिवारलाई सम्हाल्न सकेको होस् भनेर म आशीर्वाद दिन चाहन्छु। मेरो कुरा तपाईँहरूले बुझ्दै हुनुहुन्छ होला, कतिले बुझ्नु भएको छैन, कतिलाई नबुझ्नेलाई त खल्लो लाग्छ होला। अनि बुझ्नेहरूले चाहिँ राम्रोसित बुझिदिनुहोस् भनेर म अनुरोध गर्न चाहन्छु। त्यो घरलाई मेरो भान्जीले राम्रो प्रकारले सम्हाल्न सकेको होस् भनेर म आशीर्वाद दिन चाहन्छु। त्यो घरमा सबैलाई सासू ससुरा, देवर देउरानी जति पनि छन्, मैले देखेको छुइनँ, छन् होला। सम्बन्धीहरू, आफन्तहरू जति पनि छन्, नुनहोइलाई म भन्न चाहन्छु, आफ्नो घर परिवारलाई नुनहोइले एकदमै सम्हालेर, परमेश्वरमा रहेर, प्रार्थनासहित त्यो घर परिवारलाई एकदम उज्यालो बत्ती जस्तो बनाएर राख्नुको निम्ति म आशीर्वाद दिँदछु। अनि यसरी सबैलाई, यो गाउँ बस्तीहरूलाई पनि म धन्यवाद दिन चाहन्छु। सबैले यसरी सहयोग गराएर यतिको राम्रो यो ठाउँहरू बनाइदिएकोमा म धन्यवाद दिन चाहन्छु। अनि दाजुभाइहरूले पनि यतिको प्रेम गरेर यो समय दिएकोमा म धन्यवाद दिन चाहन्छु। र मेरो सदा सर्वदा परिवारदेखि धन्यवाद छ। अनि सबैलाई परिवारदेखि, मेरो परिवारदेखि धन्यवाद म टक्र्याउँदछु। अनि मेरो परिवारदेखि आशीर्वाद। यहाँनिर धेरै छन्, अवश्य धेरैले समय लिँदाखेरि धेरै समय हुन्छ। अनि सबै परिवारको तर्फदेखि पनि म धन्यवाद दिन चाहन्छु। एक एकजनाले समय लिँदाखेरि धेरै लामो समय जान्छ, त्यसको निम्ति मेरो कान्छी भान्जीलाई म, अनि मेरो परिवार जति पनि हामी परिवार आएका छौँ, टाढा नजदिकदेखि आएका छौँ, सबैको तर्फबाट म आशीर्वाद दिन चाहन्छु। अनि म मेरो आमालाई, 83 इयर्स पुगेको आमा पनि मेरो साथमा हुनुहुन्छ। अनि उहाँ पनि आउनुभएको छ। कान्छी नातिनीको विवाह म जस्तै अवस्था, बिमारी अवस्थामा भए पनि म जान्छु भनेर एकदमै जिद गरेर उहाँ आउनुभयो। म चाहिँ नल्याउनेमा थिएँ, किनभने उहाँको स्वास्थ्य ठिक थिएन। अनि म नल्याउनेमा थिएँ, म आशीर्वाद भए पनि म दिन्छु, उभिएर भए पनि, बसेर भए पनि म आशीर्वाद दिन्छु, बिमारी अवस्थामा पनि म आशीर्वाद दिन्छु भनेर उहाँ पनि आउनुभएको छ। अनि म भाइहरूलाई अनुरोध गर्न चाहन्छु, एकखेप उभिएर उहाँलाई, नुनहोइलाई आशीर्वाद दिनुको निम्ति। सर्वप्रथम परमेश्वरलाई धन्यवाद, किनभने मावली भएको कारणले मलाई पनि उभिन मन लागेको छ। Ajeh chu, langa kona hung tonin, langa kona hungin, houbung langa hi ana. Tua chu pu kahi ana. Pathen mina salam kan bol. Kei pao a hung e, oh. प्रथम परमेश्वरलाई धन्यवाद, किनभने आज यसरी पवित्र दिन हामी मावलीले देख्न पाएको छौँ। हामी पनि एउटा आशिषित छौँ र परमेश्वरले आज हामीलाई यसरी समय दिनुभएको छ, किनभने हाम्रो परिवारमा यसरी यो घरबाट चारटा चारटा हामीले पवित्र विवाह देख्न सक्यौँ। परमेश्वरले धन्यवाद परमेश्वरलाई, किनभने हामी चाहिँ आज यो भान्जीको आज उसको निम्ति यो घरबाट छाने जाने मावलीले के दिने, धन सम्पत्ति के दिने छैन, तर मावलीले आशिष मागिदिन्छ। आशिषै, हाम्रो आशिषै उहाँको लागि चाहिँ धेरै महत्त्वपूर्ण छ। जब उहाँ यहाँबाट गेललाल उहाँको परिवारमा भोलिबाट उहाँ पुग्नुहुनेछ, अनि उहाँ जाँदाखेरि रुथले जस्तै आफ्नो सासूलाई माया गरे जस्तै, जुन उहाँको सासूलाई माया गर्ने, ससुरालाई माया गर्ने म अर्ती दिन्छु, म आशिष मागिदिन्छु। उहाँ गएर मेरो भान्जीले उसको घर चलाउने, प्रत्येकको मान्ने, अनि प्रथम परमेश्वरलाई चिन्ने, परमेश्वरको डर मान्ने, अनि परमेश्वरको सिद्धान्तमा चल्ने म आशिष दिन्छु। जसरी पनि, अनि मावलीको तर्फबाट ठुलो कुरो केही दिन नसके पनि एउटा मायाको चिनो, जतिखेर देख्छन्, मेरो वाइचुङमा बस्ने मामाको तर्फबाट सानो भए पनि मामाले मलाई अर्ती दिनुभएको थियो, परमेश्वरको धार्मिकतालाई पहिला खोज भनेर, भने उसको यादगारमा जहिले पनि सम्झनाको निम्तिमा हामी सानो एउटा उपहार दिनलाई उभिएको हौँ। अनि आशिष मागिदिनलाई मेरो श्रीमतीले उहाँलाई दिने उपहार लिएर आउनुहुन्छ। हुन त हामी हाम्रो भाषामा चाहिँ यसरी houlimna ti hi kei pao a hi, eiho pao a hi, keiho tua bou themkhat Christian a lutna pat a hi themkhat bou kahil. Lhing jong lhing mai lou, ho jong lhing lou ding na. Ahijongle keiho chu themkhat tua training a kaum in. Mi jousen mipin nei ngaidam pen lang. Tua hi, tuni hi, ama melhetna jal a kapu ten thil neocha khat pe ding chu ahin pe dinga kakou hi. Dinda thei ei nai. Hijongle dinglou hithei lou. Kabanga kakila jeh a kadin ahin. Hiche lai muna hin kin ijat vei ham khat ina nei tauvin kei hi kahung ding khapon. Hijeh chun tuni hi tunu Nunhoi keng neina nikho a kei le ka insung mite jong kahung lhah thei uvin Pathen kathangvah in, conduct pun jong phat eipeh jing kakipah lheh jengin. Keiho jong aril sao loi kahiuvin, kei a vang sao loi hin de na, minute 1 jong lhing lou mai thei. Dinda ding kati le kachate nin nadin teitei ding, kanu jong nadinsah ding ti jeh chu. Keiho hi Saparmeina langa um, apute kahiuvin, kei chu kile, na etsoh keiyun Deepak kahin, apinun Nunhoi chu akeng neina a phattheina, hamphatna ho jouse chan theina ding tia hi. Thil vang chu achoi ham choi lou kahe. Achoi le hung hen lang, athil choi chu ipi ham hin bol intin. Chule kachate ho sese Saparmeina langa kona hung sese khatvei neidin peh le pao intin. Come on guys, just stand up wherever you are. Min nahet u ngai chu la, kachate nahi. Cheng thum ho ive. Alen nu jong khoh tah Nunhoi send off ahi, chuti kila hung ahin, gampam a phat jou chea um ahin. Ahin choi tho na, na. Ahoi hoi lou chu thu chu mahin ngailutna jeh a jal a chu na, kahin bolpeh u hi. Kilom sel bou ve. Nunhoi api, api Lamnem, akhel a chu hung ding kahi in program hi ve leu chun. Nunhoi api amin lote ti a chu program a hi amin, min chu um lou jeh a chu. Pute phatna hi gangchel a i dindoh lou le i chan lou diu hi kati u ahi. Hijeh a chu Nunhoi pute kaga gel a chu khat in asei chai le kichai ding a chu kagel in. Ahivang kakiphalam hi ka angcha hi ka insung ahi in. Tuni a hi Nunhoi hi kei dinga jong kachanu ahi in, ka inneipu jal a kachanu ahi in, chule amin lonu Lamnem jong hi, imin lo hi Hepi kiti chi chi jong ahipon, api jong ahi in, anu jong ahi kit in. Ahile, Nunhoi hi tu January a hi gollhah bol ding ahitah jeh chun December 13 chun, insung miten kana kou uvin, maicham jong kana sempeh uvin, api hi damlou ahi chu ihet soh kei u hin, ni min nu Lamnem hi kum sot tah ahita hi, dammo a um um jeng ahin, Kolgam la jong che jou talou ahi jeh a chu tuni a hi. Kei chu phone a avel vel a hin phone jeng. A kei jong chun Enoch te hin nu hina a insung mi hina chu eikou tho ko ahi in. Kave nu chun, phone eibol bol jeng in nachate namoute naga kilhonpi ding. Kei khel a cheng khat beh nasei ding ti ho chu adei ahi in, hijeh chun aman jong kum hi ti konin December 13 ni in maicham ana sempeh in, houlimna jong chu ana nei jin, ana lhadoh in, ajinei ni a ding ti tabanga ponvepi ho jong chu ana nei jin. Hijongle, tuni hin ama jong akipah behseh jeng in, imin lou khat, man duh lah louva kisa ti chu amin lou dinga jachat umtah ahi in. Tuni a ama amin lou nu Nemnunhoi hi Pathen agina, Pathen deija, gollhah loupi tah abol hi ama jong akipah behseh jeng in, kakithang-atpi lheh jeng uve, kakipah behseh jeng uve ti chu Nunhoi chunga kakipana kaga phon u ahi in, sei ding tampi jong kahepon, kavenu jong ahi in, kasopinu jong ahi in, keiho hi, hitia hi amahon achate sese jong henu len eiti uva, anu toh thakhat chetna hitia hi einei u ahi in. Hijeh a chu kei jong ngamtah a, ama thakhel a hi kadin ngam jeng ahi ti jong chu kaga phondoh ahin tin. Ama dei bang jong kiseidoh thei ponte, phat jong akinoh in, hijongle tuni hin akin khat chu ana bol ta jeng jongle veng, angailut behseh jeh uvin, akipapi behseh jeh uvin, mi minu hin mou li anei jin, chapa nga anei hin khat gollhang nalai hin mou li anei jin, amou li ho sese toh kahung kilhon uva kahung u ahin, tu hin amaho chu hung uvin tin, athil vang chu mu kham ahipoi, ahivanga bilba akhen poi ahi in. Thil loupi tah khat ti ding tan tin, chuchu hung bapi un tin, keiho phat hi ta ta e. Mou len pen nu pipen jong asei nom ma le chen khat jong ga sei thei e, ama jong mi u nu hina, kei jong le mi minu sei ding ho chu kaga sei e. Kakipah e. Amasan, hitabang phat pha eipeh u Pathen kathangvah in, keiho ucha ho jong kajah uva patna kakigon uvin, nilhah taona ka insung cheh uva kanei u jongle, tuni nikho a hin keiho ucha jong, inu min lou khat chu inu ingailut jeh a min lou jong kingailu, chuteng Nunhoi deh deh hi ngailut dinga lom tah chu ahi. Hijeh hin keiho jong tuni nikho a kajao theina ding uvin taona toh thon kana pang, Pathen kataonau sangin, tunin jingkah damsel eijing thosah uvin, gari tou theng kaum pouvin hijongle kipah tah in kahung lhung uvin, tu phat chan gei jong kajao thei uvin, chuteng le kalunggel bang uva tu phat jong phat mun kalah thei jeh uvin Pathen kathangvah uvin, Nunhoi hi, bilba neo khat kahin bolpeh diu ahin, ahoi mo e, ti jong louvin kanaovin, kipah tah in neisan peh un lang, nadam theina ding le phattheina channa dinga, nu u te keihon kangailutnau vetsahna bilbah kahin vapeh diu ahi. Chukit le, khatvei hi Koulu te na kakisuto in, Boipu hin thil adop le afel val jingin, Boi, gollhang ho chu afel na e kati. Ama hi ana dam ji lou jeh hin, nang kaga ti a le aman, i he o kei na, ama in, nadammo naveiset, aboncha kalungset tha ahi ati. Chuche athusei chu kalungsung in akilang lang jeng Boipu jong, nidang a chu Boipu ti akihe maimai ahin. Tuni a pat vang, hilai a na u te seh seh talouvin Kangpokpi a jong, ka u te aume ti nangin jong nahet ding. Hilai a hedoh ho nangailut bang bang uva, keiho jong nahin ngailut tha diu ahi. Keihon jong tu, Boipu hi pon khat kaga silpeh nom uve. Chedoh ho. Potdoh ta. Ale, ha? Oh. Kasei keu lou um le, ngaidam tauvin, keiho phat chan chu tan. Sun pha kahin bol uve, kipa um. Mi kavet na tam behseh in kasei diu se kakihai in. Kadip lha lha jeng ding jong kaning ngam tai. Kaloi ho khat be ding uvin kati le. Nang nadin thei tiu le, kada kachom lou kahung ding ti. Ahung jousen, kin chan le, chinu nu lama adin jing khote a, eimu chin jong na um diu ahi. Kaloi hon, president nakai diu ahi ti. President jong neo kasei, achungnung neipeuvin kati nalai. Nu lama phat kahin man u hin. Chairman pu chun phat anon keihon sottah kahin man diu. Phat hoi kamu jeh un Pathen kathangvah un. Tuni hi nu lam kiti jongle, nidang a chu Haokip Kipgen ti dam phung min hin song kating, nei ngaidam un lang. Nu lam ahin tuni hi an neite nu lam ho mong bong kahung hi tauvin. Hijeh chun nu lam kahi ti jouse, gam chom a jin eiho chu kahin ho po, kahin ha sei ngam pouvin, khosunga ho sese chun hung din diu jole, thilpeh khat jong kapeh nom uvin chu, nahin choi uva, ipi khom uva, lim jong ikilah diu hi phat sot jongle. Kakipah uve, keiho jong, Nunhoi. Adeh in, anote nupa chunga kakipanau kahin phong ahi. Anaote angailutna, anaote ahoithem diu, anaote ho jong akitho thei u hitobang hi ahin boldoh uvin. Adeh deh a neo pen Nunhoi loupi tah a golvah ahin bolpeh u. Kasopi pau, anote nupa chunga jong kipana kahin phong un, anaote ho jouse chunga jong kipana kahin phong un ahi. Keiho jong kakipah lheh jeng uvin, bol thei leu tamtah kabol diu ahi. Hiche ding chun keiho lhasam jeng seh kahi jeh un. Nangho kipana kham jong kabol doh jou pouvin. Hijongle tuna Nunhoi vangphatna hi kamu le kei jong kakipah in kathanom lheh jeng in. Hall in jong alen lheh jeng in. Mi khon in pahcha leu kati le, min jong ana sei hin. Kei kho khat ti jongle, hall in hitobang len hi kisa behseh lou, mi hijat jong um behseh lou. Kakipah lheh, ipi jeh ham tile, in neiten Pathen ahen uva, ucha kingailu tah a na um jeh uva, hichan gei kipana hi imu thei u ahi. In neite chunga avel vel in kipana kahin phong ahi. Chule, kasopinu, abang nani hintin, abang na u hintin, kahung kigom khom uvin. Nu lam ho jouse hung uvo, nabonchauvin. Nu lam kahi ti jouse hung ding uvo. Lhacha vang chu atamjo ahi jitan. Hijongle, aum kham kham hung ding uvo. Nunhoi navangpha e, Pathen in phatthei naboh hen, nachena jong vangphan lang, chanu chapa hin hing in lang, mi lungtoh, chule mi lunglhaina, chule Pathen lunglhaina, mi nu phatah hung hitan. Hiche jumbo box hi, nanite na uten kahin gonpeh u hi ipi jeh ham tile asunga hin nanao von nakoi ding, nanao pon nakoi ding. Avat, pam a koi sanga, nao pon nao von nakoina dinga kahin pe gon ahi. Nahung lou diu ham, umlou u ham, nu lam ho chu, lim jong ga kikila le kati ding a chu kahin sei e. Ahung um uvo, hung ding uve. Nunhoi hi seiphatna, seipha leng, seiphat phat jeng thei chapang khat ahi jeh. Kipa um lheh jeng in. Hijeh a chu anite, aute jong kakipah soh kei. Hiche na chung chun a chun Heni Lamneikim jong ahung in, phat jong neipeh uvin atin. Ama jong hung in. Phat jong kahung kipe diu ahi keiho. Amasapen tah in, hitabang phat loupi tah eimusah a Pathen kathangvah in ahi. Kahung vai gei lheh tan, program ho hi kahin lap lou ding tam kati le, aphat chan kahung hung thei in. Kei jong sei thei hih ve jong leng, cheng khat cheng ni beh sei lou ding kanom pon. Tuni nikho a hi, in a kachate ho jouse jong card amu ahin. Keini jong card kamu lhon ahin, kakhopi sung uva chun village game aumin, tuni final ahin. Koimacha pot thei lou ding ahi tia order um le, nagang uvin kei vang chu nangma nache lou thei ponte tia kahung ahin. Enok te gol chu chunga hin amasapen pen kipa thu kasei in ahi. Kin anei lhon chan le card hin peuvin, kei jong kajo chan in kahung in. Tuni a kahung jong hi, ijeh iti le Vaichung a hi hung pha jou ding kakitahsan tapon ahi. Chea chu khohtah a kibol a kahung ahin. Amaho jong, athase jeh uva hung lou ahipouve, boina nei jeh uva hung lou ahi ti jong chu kaga sei nom ahi. Chule numei ho hin, i-inkote nangai che nom ahile, iloipan eiphal lou a le kiche thei lou ahin. Aman chu tahih jongle kaloipa chunga jong kipa thu kasei in ahi. Hichun, Lamka langa um, nani nengpi jong, gamla behseh jeng ahin ama, gari la nei pon, gari ahin jap ji ahile, 5000, 6000 lhun ahi. Ama service jong pension ahitah phat in atolop jong atam tapon, hichun aman jong thil ahin pohsah in. Tia chu dinlou ding hithei ahile kahung ding ahi. Nunhoi kipa um behseh jeng in. Na u ten ngailut tah a, happy tah a nahung chen kom uva. Tua chu tuni nikho a hitabang a hi, na u te ho jouse, na ni te ho jouse, houbung mite ho, khomi te ho jouse, kipana a ta, gollhah nabol hi kei jong, atum beh in kipa thu kasei in ahi. Hitin tin sei ding tampi jong kahepon, kahung lona jong chu kasei ahin, kachate hithei lou jong kaga sei ahin, chule, nokte nu kachunga jong aven ven in kipa thu kasei in ahi. Nunhoi chu kon ga ve kit in tin, chu kei phat in tante. Ipi a um, ini nu vin phat aman ahin. Joh chu insung miten ama ipi ding tiu hin, akipe man kit pon. Ahung lhun lou lai jeh a chu tua hi Chongboi in. Amasan a kikhom, haosa upa ho lamkai, mipi nabonchauvin, kajan salam kahin pe uve. Tua kei, khosung haosa thilem a kahin sei ding, ajeh chu, hiche insung, inneipa, nupa pen chu, hiche insunga ahita jeh chun, alou thei louva chu, khosunga upa khat in, kei le lha jeh a chu, seithem man louva, kei kahung ding ahin, hijeh chun, hitabang phat amu jeh Pathen kathangvah e, nangho jong kipa thu kahin sei e. Tunin Nunhoi thu sei uve. Nunhoi hinkho hi, houbung in jong kisei thei behseh lou, kon jong kisei thei behseh lou. Ahivang tunin, kicheh tah in, a u te a konin, ahinkho hin mandol, ama hinkho hung kikhel dan chu hiti chun, a baptize na jong chu Bombay lang ahitai. Abol a jong jat kom hi. Hichu i Christian tanpiu hijongle, eipao kithona tapoi ti chu ahi. Ahinla, a ipi ta jongle, ama tahsa damlou jeh a, achena a chu Christa ahin kimu a, baptize ahin bol a, chuteng le, ahinkho ahung kikhelna, Christa aneina chu, tuni, ibonchauva, imasang uva, aphondoh ahi. Ti hi, itahsan jeh un, ama jal Pathen thangvah un ahi. Nunhoi hi, api tuni ahung lou uva, api thu ahung kisei lou uva le, sei ding kakigon ahi, ajeh chu, ichan khompi ahi jeh in kei, mi min nu hi, alo ding dol hipon, eite chonna dol a chu, itu chu, ipi mong mong, khat alo ji, ipi mong mong min kit. Numei hijongle alo a, pasal jongle pu mong mong, min lo chu um e. Ahivang tua ama hi, kingailutna jat chom khat a, chua postmaster neh lam chu heuvin, hiche gamlhang mi ho neh ding uve. Ama post a, postmaster a hung tou a, houbung sunga jong, chan phatah ahung nei a, Men Society chairman ahung pudoh a, ama hung pang a, chuteng le hiche chungchon a, insah inla kingailutna nasatah a, kiloikhomna kona, Nunhoi hi, ama hung changkha ahin, ahin ama hi, avangphat tah le, hetjingna dinga, thil um khat chu, Priscilla isah kit uvin, hiche Priscilla jong chu, apu hi missionary khat, James Uncle chu ahin, Manipur a dinga, kiloikhomna khat ahin sol a, missionary a hung ahin, ama pu ahung hi kha khel hi, atute chung chou che, ama insung hi, inung a pat a chu, hin ve leu chun, eiho min, kiseidoh louva, jat dang a cha, Pathen lekhabu a kon, chuteng thil chom chom a kona, min kisah hi, popular jona chu, ipi jeh ham, apu pan angailut nau le, James Uncle in, ahin sem nauva kona, hiche chengse hung doh ahi, hijeh in, James Uncle jal in jong, hiche insung hi, dopsang in aum e, hijeh in ama jal in, Pathen thangvah un ahi, ahin ken tuna kasah hi, sei di subject chu ahipoi. Hijongle, kadin jeh a chu kasei ahitan, kasei khen nei ngaidam un lang. Nunhoi hi khosunga dinga, nungah pha ahi ti chu, ken hatah a kasei lou vanga, ihetsau ahitai. Ajeh chu, nungah hoi, nungah pha tampi aum jongle, aphondoh thei lou le ama chu, ahoilou pen hi ding ahi. Hijeh chun tulai in, muthim lah a, laimang tampi imu uvin. Hijeh chun tunin, hiche Nunhoi chanu, khosung chanu hi, insung jong, ajem hoi in, insung khoneite khat hina jong, akho choi hoi in. Khopmite jouse, akikipapi. Christa houbung jal jong, ama hi, chanu pha ahung hin, phatecha baptize hung changa, Christian doctrine phatecha ahin jui a, tunia hi, Pathen thua kipuina ga chu, eiho jouse, einehsah uva, eivetsah uva, anunhoi kiti, anem nunhoi laitah, anunhoi chu, tuna eiho jouse, inu hi in, ama chunga Pathen thangvah un, ama chunga kipa thu sei un ahi. Hijeh chun hiche, hitabang chonna khanna podoh thei dingin, lhang sunga nungah jouse kitemin, khosunga nungah ho jong, houbung sunga lamkai ho lheng mai hijeng ting. Lhang sunga jong hitabang tamtah hi ahung umdoh theina dingin, taona ipannau jong aga ahin, hijeh chun houbung Tuiang Vaichung in jong khosunga kum lhun cheh le hapta masapen a annual taona kimanna ga jong ahung e, ti hi tuna kaphondoh ahi. Ama jal in Pathen thangvah uvin, hijeh chun tahsa thilha kipe ding chu hoitah tah jong um nante hijongle, ijemkon khat u, numei ten anei lou kho, khamtam khat chu khosunga member khat in hung vepeh intin, hichu eiho phat tante. Aban kei hung ding pai pai jeng ting. Tuchung kin hi kavel le abol theipi toh kabang jengin. Khatvei le pute a kadingin, khatvei le haosa langa kadingin. Tua kahung din, kahung houlim ding ahile, Youth Club langa kona kahung houlim ding hintin, hitabang phat pha, phat hoi damna eipeh a Pathen kathangvah in ahi. Ahi, ikhosung, igamsung uva hi vet na hile, nungah tampi aumin, gollhang tampi jong kiumin, hinla, mi jousen, khosung, vengsung, insung akijem hoi jou pon, hinla, tunia kaloinu uvin, khosung le vengsung, insung ahin jem hoina chunga hin, Youth Club te jong kakipah uve tin, kipana jal in, thil neo khat jong kahin gong in, adeh deh jong ama jong hi, tutua hi, Youth Club lamkai khat a, tuna, jinei chan gei a hi, Youth Club lamkai khat eipopi u hi ti hi, ga phondoh hen tin, kakipah lheh uvin, chuteng le, Youth Club hon kaga seinom kit chu, ahung gamkon te langa, ama achenna ding, apasal te hon langa kona, pasal ten aga het dinga kadei chu ahile, jingni nakipuidoh ding kon teng ule, Youth Club te hin, khosunga hi, mi khat in, gam khat ikhel ding teng le, ipi ham, gam teni kikah u, gamgi aume ti vang hi, isumil lou diuvin, gate, Nagaland ilut ding ahile, Mao gate akipal in, Mao gate na khu, security ho kona khu ipi ham, pe thei thei, pe lou ahile, aban khu kigalkai thei lou hin na, hiche banga chu, ama jong gam khat na kona gam khat ahin khel ding tah jeh chu, jing nikho ham, thai nikho ham teng le, chulai gate na chu, ipi ham, reception ti dam, ipi ti ham, ibol lou ahile, aban chu igalkai thei lou diu ahi ti hi chu club langa kona, mou lang te kaga hetsah hen tin, tun kaloi ho, kaloi ho, lamkai ho chun thil chun chuan kakhutsa nung ute. Phat a kino lheh ding tan, imacha tampi kahin sei lou ding. Hitabang phat loupi tah eipeh uva hatchungnung pen Pa Pathen kathangvah in. Chule, inneite chunga jong kakipana kahin phong e. Nute hon, keiho jong insung miten, mi min pha u le, KWU ho hin. Thil chu thupi poi e, ju pe set thei, va pe set thei hijongle. Ponbe khat kahin be peh nom uvin, nute hon eingailu uve tia, chanu Nunhoi in, nakilah dingin kahin hetsah e. Imacha tamtah sei tapou te, kiphat lam amo um jengin. Ahivangin imacha sei tahih in kate. Mo phat lam lam um tai. Ama hin thil hi asan adei in, hijeh a chu asan kahin lah u ahi. On the behalf of T. Vaichong High School, we are very grateful to be a part of the send-off ceremony, and we thank and welcome each one of you present here. We would like to congratulate Priscilla on her special day today. She has always been a very helpful girl to the school, her family, and the village. She served us as a vocational teacher to our students. We will really miss her presence and her beautiful smile. But as we know, she's just going to the next village, not very far. So we will still look forward to see her in our school. So once again, on the behalf of all the teachers and all the students, we would like to wish her a very happy life ahead. Thank you. Program nungjui a taka, CSO kiti a taka hoi ga anga ya chom ga to hin. Ahung din lou jeh a kei kahung din masat tan tin. Amasapen tah in phat pha eipeh uva, nikho pha eipeh uva, mihem program gon lolhinsah a, i Pau Pathen kathangvah in, chule tuni nikho a hung kikhom a dia, hiche khun i haosapu ahin, tengle kin thempa eipanpi u Pastor pa ahin, tengle Khosa kholanga kona hung kalsong a houbung nacha ho, houbung lamkai ho, pastor ho, tengle haosa ho, social worker ho, chule adang dang, hiche chanu, tunu ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, nabonchauvin kangailut nau toh kilhonin kaja nau, kumthah chibai, Tuilang hom, Kuki Inpi ho thalheng in, Tuilang CSO lamkai ho jouse thalheng in nabonchauvin kumthah chibai kahin bol e. Kei jong houlim sot pong kating phat hi, phat hom tu kon. Pung ni tep tu chet hin, pung ni lha ding chet le tai. Ahivang kanunga hi program hi, thumun hi thum lang li lang um nalai, nga lang um nalai in. Hin chomchan houlim kating, achom thei toh, ahinla kadei, kalunggel ho chomcha chan hin la gom gom kating. Kangaito le, kipa um le jengin, injo a, nute ho anu lam ho lang ti dan, nute an sei bang chun, Tuilang hom a dinga, gulva jong lou le, gulha a dinga, hul te pisa kamu kha behseh lai in. Amipi ho dimset jeng uvin, kangaito le, kakipah lheh jengin, gulha, gulva kiti dan thenga jinei, kiti hi nungah a dinga, gollhang a dinga jong hi, ilhang sung uva hi, um behseh lou, 100 la 10 ham, ahilou 10 langa ham tabang bet bet jeng uvin, hiche mihem jouse hin, hiche itup cheh ding kadei in tuni, hiche imu thei nau kangaito le, adeh a, chanu tunu, Nunhoi, ama hinkho thusim in seisei uva le, Pathen het jal le, tengle, Pathen a kipeh jal a, hitabang dinmun hung chang thei ti kamudoh in. Chule, ama chang thei jongle, atohpeh ding ahi, a u te ho ahin. Hijeh chun, Enoch ahin, anaote ho ahin, abonchauvin, a u te ho sese hung kithokhom uva, insung mi hung kithokhom uva, na atoh hijeh chun, kavet le insung dinmun hi kamu in, ajah uva kajao lou vang, kilungtona te le, Pathen hete insung le, kingailu te, ahilou, kitosot te insung ti kahet jal in, Enoch te u jo chunga kipa thu kabong in, Nunhoi chunga, Enoch pasal chunga. Chule tuni, loupi tah a, Pathen loupina in phongdoh a, chanu, tunu chunga jong kipa thu kabong in ahi. Hiche kin kibol tah mo ahi pen ahile, amau jong kipa pon, amau jong alal pon, amau jong loupi pon, Pathen a loupina khat na. Ani nan, akhoneipa haosapu ahin, khonei houbung lhacha ho ahin. Tengle, thempu themcha ho hin kangaito. Hiche jouse ho jeng ho hin kangaito. Hitabang kin boldoh kiti kin mantam tah ahin. Hiche mi jouse hin, ilhang sung hin tup cheh leng ti kadei. Tua tamjo kaga vetna le lhang sung lamkai khat hin in kavetna le, atamjo abang lou ahi. Twilut lou laiya jinei tampi um tan, lhang sung hin. Twilut lou laiya jinei tampi um uvin, tengle, hitabang, kin hoi kin pha, nu le pa loupi ta, pasal pa nu le pa loupi, numei nu, u te, nu le pa, pi le pu loupi le tuni hon. Hoiya kon ham, chanun Pathen hetna, tunun Pathen hetna kon hin. Nang jong nahetna, pasal pa, nahon nata nungah gollhang het cheh uva, nikhat nile, leiset a dinga mihem in, pen nikho, jinei nikho, thi nikho thum nei. Hiche loupina nikho cheh tah hin. Nungah gollhang dinga, hiche najinei niu nikho hi, hitabanga dan thenga najinei uva ahile, nang keu naloupi pon, nang keu nasang pon, nang keu nahoi pon, nahoina chu, nanu napa hoi chan, napi napu hoi chan, nahoubung lamkai hoi chan, tuni nikho a, chanu tunun chi ti, hon nei a, tuni kei hung la ding a kadin thei. Lhangsung Inpi president khat hina chu. Thusei thei lou kei, kangaito kakipah lheh jeng. Hichun, Pathen phatthei boh hen lang, chunglam phattheina pe hen lang, noilam phattheina, leiset phattheina pe hen lang, chanu chapa hin theina pe hen lang. A insung a jong, a insung puihoi le, insung a dingin missionary phatah in che tahen ti hi. Lhangsung lamkai khat in angol lheh jong lang, katilkhou le tan tin, kipana jal in, CSO ho, CSO ti le, Kuki Inpi hin, KSO hin, Women non hin, JMDC hin, hiche ho thalheng a kahung houlim tai phat chom jeh a, kakipah chan chu tante. Katunu, kachanu chu kipa thilpeh neocha cha kanei nom in, alom tam jong kahepoi, kaloi ho eisei peh chu kahin pe ding ahi nge, kakipah chan chu tante keima phat. Amasapen in damna eipeh a Pa Pathen kathangvah in, chule ahung kikhom sah le lhang a kon sopi u le nao, houbung mite ho nabonchauva chung cheh in kipa thu kahin phong e. Kei hi kavang apha mong mong in, eingailut adih dih kha kha ngen ngen nahi uvin kavang apha in, ka u te hin, ka u pasal gup, ka u Tongminthang kum a sagi ahin, tengle ka u te langa, Mumbai langa kana umpi, Karwar langa pana kana umpi ka u te chengse, nabonchauva chung cheh in kipa thu kahin phong e. Hiche lai camp hi akisah a kona chun mi hi atam in, camp sahna a hi mi hijat jat, mi hijat jat hung kon hi kamu kha lou hin, nei ngailut nau asang mong mong e ti kahen, kakipah dihset e. Tengle, ka u te ho koma kasei nom chu, lunghel thu jong sei tapou tin, tua hi kachang kahi in, aban kahung phat tengle, kahung pun be ding hitan, kei toh, kaloipa kahung ding ahin, aban tengle, tute toh, idam leu na tute toh kahung ding ahin, chujeh a chun nana lhaset lou diu, nana lunghel lou diu, khosung mi hilang, houbung mi hijongle nana lunghel lou diu kahin ti e. Tengle, sei lou ding kati le, kasei thotho ding. Ka u te hin eingailut nau hi, ka u pasal ho hin eingailut nau hi asang behseh in, tuni geiya hi, kei hi, nungah, kinungah sah jong, kinungah sah man lou hi la eilhau hin, naosen tobang banga, hitia chu eipom le, eiphoh le le jing, kadammo hihen lang, ka exam hihen lang, ka lekhasimna jong chu dam thei lou jeh in kana jom jou pon, hijongle presidency mai mai hijongle, hiti chun kahin ki admit in, lai chu lekha kahin sim in, lekha kasimna hi ka u te hin khatvei cha jong eilha lou u hena, kache le, kava le, khat in eithah le, khat in eipuilut, khat in eipuilut le, khat in eithah tia chu eina bol jing u, eina ngailut u ahin, ka u te toh kikhen hi kagel le, kalha jong ase in, kalung jong ahel in, ahivangin kakipah e, he u te ho, kakipana seijou lou kahin sei e. Kipa vetsahna in, houbung mite ho hihen lang, sopi u le nao te hon, kin hitobang lolhin theina dinga taona, nangho taona jal jeh ahin, nabonchauva chung cheh in kipa thu kahin phong in, kakipana vetsahna dingin thil neocha cha kahin sem uvin ka insung mite toh. Hiche hi, houbung ho a dingin, chaksanga hi la kakhel teng le gas stove hi kave jin hile. Gas stove hi khel thei pen hi katin gas stove kahin po in, kahin pe ko in. Houbung langa kona khat pen pen in hung sam te le kahin pao. Houbung secretary pu. Aban chu, kaloi kachan khompi kakhangthah te ho, BYD ho dingin green carpet neocha hijongle kahin sem in, hiche hi, mun chom a langa kho um jeh in, aban cha ute. Aban hi KBC Gambih number 6, Gambih Choir ho, kipa thilpeh neocha kape nom in, Choir Director Pu Sanpi la kipa um e. Abanin Mother Church Jamwaichung Women Department ho khat penpen in hung sanpeh leu chun kipa um inte. Aban Men Department ho, Mother Church Jamwaichung Men Department ho. Aban Jamwaichung Youth Club lamkai khat penpen in hung lahpeh leu chun kipa um inte. Aban Women Union Jamwaichung. Women Union Jamwaichung. Aban tunia artist a eihin peh u Themnu toh Nengboi, nangni jong han la jong. Kakipah e, keima phat hichan chu tan ka. U le nao, ahung ho jouse chunga kipa thu kasei jin ahi. Tunia hin hitabanga phat hoi le phat pha kichang intin, hitabang mun le mun pha, chuteng le thilpha bolna ding phat ho kichang inte ti jong kana gel phah lou hin, hijongle Pathen mi lungsetna jal in, nangho jouse ngailutna jal in, tuni hitabang phat kachang in ahi. Vangset ding ham, vangphat ding ham kahepon, kaga gel ji le, kanao hi, kei kakum le lha toh jong kitoh behseh lou a tah hi, ama ga lhadoh ding, pehdoh ding ho jong hi, ka ibol ding ahin, hijeh chun kakisong lel in, kakiphalam in, hijongle kachunga chu tah jeh chun, ken kabol ding ahi tah jeh chun, thanom tah kahin bol ding ahi. Nemnunhoi hi kaneo lai uvin kapa 1999 kum in ahung thi in, ahung thi chun, leitol a noi ahin kichem in ama neocha ahin, kho jong ahetlou lai in, aloi ho toh hung kichepna hin, aloi ho koma lunglen tah in, kapa thi jongle, ka un ji nei teng le, kapa hi thotho ding ahi ti. Chuho jong chu, tuni hin, mipa dinmun a kadin thei jeh in, akam so hi alhung in, phattheibohna kachang in, hijeh chun Pathen kathangvah in ahi. Chule aman jong hitabang, keini hin gongda hen lang hile, hin gongda hen lang hile, ken jong hitia mipi lah a hi, hitabang a hi, pehdohna hilou le, hitabang a keini kabol jou lou ding jeh chun ama chunga jong kipa thu kasei jin ahi. Sei ding tamtah kagel in hijongle, kakiphalam in, Nemnunhoi hi, ijou a certificate a isemdoh nau chu hile, April lha a peng isei uvin hijongle ama hi, June tarik 7, 1993 kum a peng ahin, ahung peng jou chun, hiti chun insunga kapa hung eidalha uvin. Hiti chun Vaichung a lekha hin sim in, lekha hin sim chun class 10 gei in, kei jong hin Delhi a lekha sim kahin, kanao ding kagel in hile, hiti chun school in jong kihung pang intin kati in kahung pang in ama hi, school a jong kahung pang in kei oja panna in class 10 ahin chai jin. Kipah tah le thanom tah keini hi, hitia kahung kivop man in. Chule, class 10 hung jo jo chun insung mi kakihou khom un, ama hi, mun chom a hi lekha simsah taute, ti khat chu kana gel un lekha jong them tah ahi, talent nei tah jong ahi, a talent ho kisei le, ama hi, neh thei sem, ahilou le thil ima sem, thil bol hi up to date hin, smart a smart hin, thil khat hi kasei phatna hipon, thil khat igel khat jong chu ama hin, in igel dei tah, igel bang tah chu thil abol thei jin ahi. Class 12 chil chil a kahin simsah u le ama hi, Hiti chun, ipi ham, hung thimil ji ahilou le, unconscious hung hi ji ahi. Hiti chun, ahung hi phat chun boarding a kakoi le, um thei tapon. Um thei lou phat na chun, kanu toh kanao neopen Romalin. Hiti chun insung kakihouto uvin ama hi. Ama aumpi ding mong mong in hiti chun Kanglatombi in. Kanu hin teng le kanao, Romel ahin teng le kanao Thithem hin. Amani in ahung umpi tan. An umpi vang a chun, adam thei ding hin, adam monna jong chu, doctor jouse kavetsah uvin ahivang adam monna chu, doctor hon amandoh thei pouvin. Kum khat hi, kanao Roland hi, Christmas mangin ahungin, Christmas mangin ahungin ahile aman jong. Adam mo jong amit tah amu tah jeh chun aman jong ama hi. Mumbai langa military hospital phatah tah jong umin ahilou le. Hiti chun, hilanga chun kijen intin, hilanga chun, doctor ho kivetsah nante tin apui in ahile, apui phat chun ama hi adam mona kan matdoh thei ji. Adam mona kimatdoh thei ji le, insung mite ahilou le, mi jouse ngailutna le taona jal a tuni adamdoh thei hi jeh chun, Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun ama hiti chun lekha jong aban ajom thei tapon. Lekha bang aban jom thei tapon hijeh chun, ama hi in a, ka u, anao Roland koma jong aumin, Roland koma hung jou phat chun, in a hung kit tan. In a hung jou phat chun ama hin, alungtup hi asan asan hi ama hi. He o Mumbai lang, ahilou le Bombay lang, Bangalore lang a lekha kasim ding ahi. Music training kabol ding ahin, lekha jong kasim ding ahin, ipi ipi a jong kapan ding ti chu asei jin ahivang a ama hi. Adam mona hi, keiho hin, keiho kalungneo jeh ti dam. Ama vang will power hatna ahi. Hijongle, boi, nei le neilou chu chu chom ahin hijongle. Nangin, in mun a kona, lekha nasim tho ding ahi. Ajeh chu ama hi, adam mona hi, asangin, hijeh chun keihon jong kason jou ji lou hin, ama akison ji vang chun. Hijeh chun Presidency College in aham ham in, graduation achai. Graduation achai jou phat na hin, ama hi hiti hin. Hita hi, boipu toh hung kihet in, boipu toh hung kihet thusim jong chu ga kisei le. Kei KSO Tuilang Block a President kahung pangin, President kahung pan chun hiti hin, heusei ho loi te keiho hin, tournament Vokotphai a kahin bol uvin. Vokotphai a kahin bol uva ahile, ama hi compere, anao Nunhoi hi, mipi lah in ga jao uvin tin ahilou le, hiti hin, mipi lah in kimangchan tin, aman jong, ama le aman jong expose kibol in tin, talent hihen lang asei theina, themkhat experience jong nei nante ti chun, ama hi comparing kahin pansah in. Tin la, boipu jong hi gollhang fel tah, lekha them tah, Manipur University a commerce asim a ama hin, position holder, All Manipur a position holder jong ahin, tuni chan gei in vang service jong amu hih lai, service amuna dingin jong, ken jong kei le ka insung miten jong taona kakop jing diu hin, ama jong akiha bol dingin jong kahin tem kit in, hiti chun amani hi, compere a kahin pansah le hita chu hung kivop, hung kivop vop hon le, hung kingailu kha a hita hi, tuni a hitabang hi imudoh u hijeh chun, Pathen kathangvah kit in ahi. Kasei dan chu hile, keihon kaholpeh tabang u, tabang dan in jong ahung um in. Hijeh chun Pathen kathangvah in ahi, ipi jongle, ilungthim a kigel lou vang chu hiti chu Pathen thilgon joh ahi. Pathen thilgon joh ahi ti chu, ken jong kaga sei nom kit in. Hiti chun, ahile, ama jong hi keiho gel dan in. Hiti hin hung mo lhai mang intin, hung mo ji nei inte ti jong kagel u hi. Hijongle, aman jong, boipu toh hung kihoutoh chet hon a, insung mi toh kihoutoh chet uva, hita hi, kijonna pa hi, Christian, ahilou le, eiho chon, na ngai a chu kijon ton ahilou le, chabel a, hita chu, khulai len ho, ningkum April ahilou le, April ham lha a chun hung kipan tan. Hung kipan in hiti chun sot tah hi, keiho jong kakigo thei uvin, ama golvah dinga, gollhah dinga hi, phat jong sot tah eipeh uvin. Chuteng le keiho jong kalung na chimset in ima kham mi ding hi, hi jong kahung kigo thei jiuvin. Hijeh chun tuni nikho hin, ken jong, mipi ang le houbung sung, houbung ang le Pathen anga kanaonu hi, pehdohna thei kanei jeh in Pathen kathangvah in ahi. Nunhoi hi, a inneite, ahilou le, achena ding, insung alutna ding, insung in het diu khat chu. Ama hi mi hung phal tah ahin, chuteng le, ama hi, hiti chu ahung jouse, in a ahung jouse, ipi ham khat nesa dam, ahilou le, ipi ham khat donsa dam, ahilou le, sasa ding, mi hi, hospitality ti hi ama hin anei jin. Hijeh chun ahung jouse nehsa ding, donsa ding ti hi abol in, hijeh chun nangho jong hiche hi nahetthem dingin jong kahung taopeh ahi. Chonna le khanna ahiloule pupa teuvin chonna hoitah phatah eipeh u ho hi tuni bol thei dingin ka um in, hijeh chun Pathen ka thangvah in ahi. Pastor pa hi houbung langa kona phatecha eilhahpeh jeh uvin Pastor pa chunga kipa thu kasei jin, aman apehdohna lhahna bana jong kei phat jong um thei jin, hijeh chun kei phatna hin ken jong bolkhel, seikhel hijongle kingaidam utin, kabepan insunga kona aman akipoh ding, akiken ding themkhat lai ahi, chonna ngaiya kipoh ding ho chu kaga sempeh nom uvin, chuteng le ute ho jong um soh kei hung jongle jong hung lang, phattheibohna kamcheng khat ni hung lhau tin, chuteng le ama hi pehdohna nei ute. Hijeh chun kabepa Pu Jangkam in, chuteng le kanaote hon kithopi uvin tin, chon ngaiya ipeh jiu, numei jinei teng le chon ngaiya ipeh jiu ho chu hin choi un tin, hiche ceremony neocha hi kaga bol nom un ahi. Sumken bel hin choi masa uvin lang, hiche sumken bel hi December tarik 13 chun api Lamnem in api hin present hin keihon jong ama hiche bel mong mong hi sumken bel a aman akipoh dingin kahin sempeh kit in ahi. Boi hung ding uva. Amasapen tah in, kanao Roland, kanaote lah a lenpen in kong vo hin, ikhat piu. Nao Lengou in nam pohsah in tin. Chule kanao Roman in tucha. Chule hiche Bible jong kaken thah peh nom un, hiche Bible hi Pokotphai a um kanu Ngahchong in ama hung theilou jeh chun ahin peh hin akenpeh ding hiche kabepa, apa khel a ama hin Bible apeh dingin jong kahin nei in ahi. Naonu Nunhoi, nu le pa umlou nungsang hijongle, na u te keiho chengin, nang naphat jeh le, nangman Pathen thu le houdan, Pathen jana nanei jeh chun tuni hin mipi ang le houbung anga lhadoh thei dingin kanei jeh uvin, nang chungin kipa thu kasei uvin, hiche napoh kong vo ahin, beng ahin, phattheibohna jouse, sum le sel phattheibohna hihen lang, damtheina phattheibohna hihen lang, chuteng le chang le mim lha hihen lang, chuteng le tulai khangtou thou in, naloipa dia Paoginhao jong, ama jong lolhinna, service aneina dinga lolhinna phattheibohna hihen lang, chule cha le nao naneina ding phattheibohna hihen lang, nachenna in a, nasopi na u nanao toh, jouva isei bang uvin, kingailu tah a naum theina diuva phattheibohna hihen lang, phattheibohna kimset hi, na u te jouse hin, Pastor pa hin phattheibohna bana keiho jouse phatthei kahin boh in ahi. Hiti chu ahin tun, anu ham koi pen ham in, Bepa hung doh masan tin, Gamkonte langa. Sumken bel ahin, chule Jingteng nache teng le sahap, sahap napohna diu hi, chi hi. Hung boi hin chi nam ahin teng chi sahap kun ahi. Mipi jouse masanga keiho, U Chaseng in, kanaonu, Nemnunoi hi, gollhang Paoginhao, Gelnal a um, ama dingin, kipah tah le thanom tah in kahin pedoh tauvin ahi. Keiho mi ahitai tina pon ve kan ve. Hei. Molmo tah hijongle, abol ho, Pathen in phatthei boh tahen. U Moses in chi hi, ape dinga kakoi in ama hoilai um ham kahe hin, Moses min ahin, bu le me tuitah, ahonna dingin chong kan koipi. Pathen, vahna kahin pe nahi. Tuni nikho kin iman theina diu ahin, insunga Pathen henga maicham kisemin, taona kimangin, in ho lolhinna ding ahin, Pastor pa jong kikouvin, hiche chu insung mi ahin, taona in man jeh u hin, in ho hi tohlhah thei le bollhah thei a um jeh in, kipa Pathen, hatchungnung Pathen chu thangvahna kape nahi. Chule hung kikhompi ho jouse chunga jong hin, ka kipa nau, insung mite thalhengin salam kahin bol nahi. Ken thu hin tam sei tapong kating. Program akipatna patna achaina geiya hi ahung kimangcha ho, program a min chung ho chung cheh jong hin kipa thu kahin sei nahi. Ajeh hi nanghon hiche program hung jep ho uva, thuseina hen lang, lasahna hen lang hijongle, hiche kin a nahung lhatpeh uva, nahung jep hoipeh na chunga hin, achung cheh uva sei jou louvin kakipah e ti hi kahin phondoh hin tin. Chubana chun, insung miten tuni phat na hin ngailutna ankong jong hi kahin bol un, kachanu, kanaonu kakilhahna ding hin, hiche ngailutna ankong kahin bolna chunga hin, ahung jouse hin ngailutna jal a ankong jong hi nei umpi cheh diu ahi ti hi kahin seidoh hin tin. Chuban kit na chun, hiche kin a nahung lhahpeh uva, ngailutna jal a nahung lhahpeh na chung uva, sum le pai hihen lang, thilpeh hihen lang hijongle, hichan geiya ngailut eivetsahna chung uva hin, insung miten kalethuh jou pouvin, hiche ho jouse chunga jong hatchungnung Pa Pathen in nachung cheh uva phatthei eiboh peh tauhen ti hi achaina kahin sei hin tin. Hichan a chu houlim themlou tah hijongle, achomlam tah kahung houlim hin tin, seikhel um jongle, seilungdoh um jongle, Pathen min in neingaidam tauvin, kakipah e. Pathen in jingkah itaonau asangin, imacha boina um lehelin, program te ho jouse chelhah thei jeh uvin, Pathen henga kipa thuseina le an nehna diuvin taona hin nei inge kati, tao u hite. Kakipah uve Pathen, nalungsetna kachang uvin, nachate, asam le hatmo ho jongle veng, nangman neingailu uvin, jingkah a pat kataonau nangman nasangin, boina hahsatna ima um lehelin, nangma puihoina kangehnau dungjui in nangman neipuihoi jun, kaphat te ho, kaprogram te ho jona kamu tauvin, jona nangman neimusah tauvin ahile, kakipah un namin sangtah in kahin thangvah un ahi. O Pathen, mabana jong hin tun kaphat ho kachai nung uva, ngailut ankong nekhom kit ding kahiuvin, kanehnau chung cheh a nangman phatthei neibohpeh kit un, keiho a dinga boina hahsatna umlouna dingin, keiho a dinga tahsa damtheina ahitheina dingin, kanehnau chung hoa phatthei eibohpeh kit diu ngaicha a, napanpi ngaicha namin thangvah a, eihuhhingpu Jesu Christa mina kaboncha diuva kahung tao ahi.